Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү суруллубат суоруллубат биэриибитигэр ыалдьыттыы кэллэ Саха Республикатын культуратын туйгуна, кыраайы үөрэтээччи, Утум түмсүү салайааччыта, Үрдэл норуот айымньытын дьиэтин киинин методиһа Клавдия Максимовна Тарабукина. Дьэ, Клавдия Максимовна, кэпсэтиибитин саҕалыахха. Ол курдук туох диэн, мин уопсайынан бэйэм бу кэтээн көрүүбүнэн, билэрбинэн, көрөрбүнэн, уопсайынан культура эйгэтэ сүрдээх киэҥ. Аҥардас бу культура эйгэтигэр ырыа-тойук эрэ буолбакка, үҥкүү эрэ буолбакка, кини үрдээх киэҥ буоллаа дибат да. Онно биир сүрүн миэстэни ылар өрүтүнэн буолар кыраайы үөрэтии диэн. Үйэтитии эйгэтэ. Ол онно биир эйигин биһиги биир сүрүн үлэһиппит, специалиспит быһыытынан билинэбит. Оннуттан эйигиттэн бастакы вопрос ыйытыыбынан буолар. Бу бу эйгэҕэ эн уосайынан кыраайы үөрэтии, үйэтитии эйгэтигэр хайдах сыстан киирэн барбыккыный уонна Бу эйгэҕэ туох санааттан кэлбиккиний диэммин чэ ыйытабын уонна боппуруоспутун ыйытыыбытын ити курдук хаҕалыахха. Чэ мин клуб культура эйгэтигэр эдэр дьоммун концертка ыллыыр игин буолан били кыттааччы быһыытынан сылдьыбытым. Онтон туохха институтка үөрэнэ сылдьаммын бараҕам бараҕаммын салгыы үөрэммэтэҕим. Онтон дьэ итиннэ манна баран үөрэнэ сатаан бэтэринээр иин үрэҕэр үөрэнэ көрбүтүм. Үөрэнэ сылдьаммын кэргэн тахсыбытым. Ол бэтэринээр үөрэҕэр абааһы үөрэнэрбин абааһы көрөммүн кэргэн таҕыстахпына мөҕүллүбэппин булла дии. Кэргэммэр куота хаалбытым, дириҥ кэлбитим. Ол кэлэн бараммын үөрэҕим вакыйна ханна ылыахтара да бэтэринээрэ бүтэрбэтэх. Эмиэ вроде бы үөрэммит курдук. Ол иһин детсадка били үлэһитинэн киирбитим. Ньээҥкэлээбитим, иһит суйбутум, повардаабытым. Чэ, саамай улахан дуоһунан повар онтон 2093 сыл хаамай ыһыллыаҕына кэбис үөрэннэхпит табыллыы маныр таппы иэдээн буолсу диэммин. Мэр ана хаамай кыайар үөрэҕим тугуй диэн. Аны били культура институттар үөрэнэ сылдьыбытым закалкам бар буллар. Эйсе культура колледжа барар эппин диэн сайын тоҕун үскэ туттасан киирэн. Киирэн хаалбытым, аны культурология салаата диэн. Онтон киирбитим да дьэ салаабыт. Ким тойуктуур, ким оһуохайдыыр, онон барыта. Туох бааталаан барыта хааламмыт дойдута этэ. Машина сойдун, тыы да манны була иэдэйиипин мытытан үөрэнэ уохпун диэн. Онтон онно били предметтэринэн үөрэнэ киирэн бардыбыт, син предметтэр бааллы булабасы предметтэр. Онно үөрэнэ битэ саха историятын уонна саха фольклорун үөрэтэр шөбө преподавателлаах этибит Надовицын Василий Андреевичтин бэйэбиттэн кыратык эрэ балыс Сөп мин эмиэ үөрэммитим киниэхэ. Наһаа өйдөөх харахтаах эдэр дьааҥы уола. Наһаа чөдө саҥара бириммээннэ үөрэтэрэр айаҕын иһигэр олох киирэн бараарыбын. Олох харахпын да хамсаппаккын кини тугу кэпсиирин истэммин саха историятын саха фольклорун диэн ону онно били бастайгаһына киирбит. Эсэ киһи наһаа ыллыырыр буолбакка тугар өттүнэн мэ хайан сөбүттэ. Эйгэтэ киэҥ эбит. Эйгэтэ киэҥ эбит, хайысхата киэҥ эбит диэммин били бэйэм түмүктэргэ кэлэн киһи чинчийэр үлэнэн дьарыктаныан сөбү киһи тугуна хайан сөп эбит диэн. Онно мында Хонооһой Аминович Федоров үөрэппитэ, били практическай быта онно кини этэр этэ. Чакылара кулупка ыллыыр үҥкүүлүүр эрэ киһи буолбатах. Кулупка саамай уһуннук наһаамай олохтоохтук докумуону чүйдүк оҥоруон докумааны кытта үлэлиир киһи буоллаххына эмиэ өйдүөххүн сөп Киһи бата бу туохха үөрэнэр барыта оннук буолбат. Тойукка үөрэтэ сатаан. Тойукка үөрэтэ сатаан куһаҕан куоласкынан киһи тойукка үөрэтэргин. Хайдах гынар этэ? Дьайка да. Киһи бата хаҕа киһи бата кылыһахтаах диэн баран уу носто дэтэр ытыран баран. Ону гынар этэ. Көхсүбүтүн тоҥсуйан да. Ону туох Киһи барыта ону кэпсиир ди. Ону туох кылыһаҕа тахсыа миэ кылыһах те сааспа суох киһитэ. Хайдах да гынан тахсыбата. Ол онну тэрийээччи, же били-били бараххан Группа иһигэр тэрийээччи, булааччы, талааччы, таҥас булааччы, тугу туруорааччы, суруктарын суруйааччы игин буолан. Организатор Организатор онон курдук онно киирэ хаалбытым. Миигин оҕолоох атамма курдук буолбуттар. Онно эчэһин үөрэнэ хаалбыттым. Бастакы курска киирэн, бастакы семестрбэ киирэн чахчы ыарырҕаппытым. Онтон дьэ икки сырыыттан дьэ көхсүм көнөн туохтаан дьэ ола бугатын туох киһи буолбутум. Бүтэрим маҕана. Онон дьэ бу уонна дьэ бу учууталым барахан бу норуот тылынан сарайымньыты хомуйууга аналлаан методическай ыйынньыктан аа манна методика диэн туохха наадатын уонна маннык туохха олоҕуран төрүккэ олоҕуран үлэлиир тугун иһин бу киниттэр бу кинилэртэн ылбытым. Хаамай бу да тугу миэхэ олугу үлэлиирбэр билигин токкуйдаан көрдөхпө балар хайаабыттар эбит. Ол иһин үөрэнэ сылдьабын араан кинигини барытын хомуйар этим. Кларен тоҕон аалба киниганы ылаҕын диэн тоққунаҕын диэн. Онтон кыдьык туһалаата билигин оттон билбэтим элбэх буолла кинигеттен. Биһи бииргэ үөрэннэхпит диэн СГАКИга. Онуттан эйин өйдүүбүн наар кинигэ соһуулаах сылдьар буолар этин, ханна да сырыттаргын наар кинигэ ылааччыгын дии. Ону этэр кыдьык уруккаттан этээччигин эн бу кинигэ диэн баар кинигэ кинигэ кинигэни ааҕар киһи уонна кинигэ кинигэни уопсайынан ылар буолун диэн эн сүбэлииргин эмиэ мин өйдүүбүн. Онуттан бастакы үлэн үрдэл оччолортон үрдэл Оччолортон үрдэл туохха сынньалаҥ киинэ буоллаа дии. Сынньалаҥ киинэ диэн буолбут. Аха, культурно-досуговый центр диэн буолбута. Ол быһыыга сельский клуб иҥиннэн ситэ ааппыт. Ону үөрэххин бүтэрэн баран онно кэлэн үлэҕэ киирэн хаалла. Аамынна үөрэнэ культура колледжыгар киирэрбэр буолла бастакы ылбар туохха дьыссаакка фольклор уже поварбыттан дуоһунаһам уларыйбыта доҕо сразу фольклор туга буолбутум специалиһэ буолбутум. Дьонно кэлэн бараммын мин дьэ били төрдө үөрэнэн күүскэ даҕаны үөрэнэн кэлэхтээбит эбиппин да Сахалыы туох боҕотун киллэрэн киирэн барбытым. Били сахалыы культураны. Сахалыы оонньуулар оҕолорго. Чэ байыаннай бырааһынньыга диэбит курдук. Оҕолорго чэ сахалыы төрүккэ олоҕороммун опсайын күскэ баайдык инник. Ону били мин ыллаабаппын булла. Дьүүлэ сахалыы төрүккэ оҕолоро оҕолор наһаа эҥэрбиттэр уонна оннук дьэ сахалыы таҥаһы ирдээн. Онтон саас дьысааппыт концертыыр буоллану аны олоҥхо туруордубут. Сергей Васильев олоҥхотун. Онно дьэ түөрт биэс тоҕону булан баран уобарастарын ыллаттым, били аахтарбатым миин. Онно би Люба Гаврильева диэн үчүгэй баайытык ыллыыр кыыстарын олоҥхоҕо тойукка үөрэтээрибин куолаһын хамсатан бистим. Туонун Ой. уже атыннык туруоран бистим. Ырыаһыт оҕо. Ырыаһыт оҕону. Эстрадаҕа Эстрада эстраднай ырыаны ыллыы сылдьар оҕону. Онно мин сыа туруораммын ол оҕону сыыстаран. Онтон сэргэсийбитим мин. Эн мин сытаан хайаабыт эрээри обурдукка ылсыбата. Оҕону диэн инструмент булла. Инструмент булла. Оҕолору буорту гыммат эппинэн сразу бэйэм туохпун сыыһабын билинэн мин олох куотан биэрбитим. Эпкэ гыммыккын диэн. Олох куотан биэрбитим. Ол кыз наһаа дьүдэ ыллыыр ылыах да эстрадный кыытаах кылыах таһара кыгыдьык киһи бата кылыах баар диэп оҕолор арай кыраты ыллыҥкын ааппыты кытта кылыһа тахсан кэлбитэ. Онтон били эстраднарга мэһэйдиир булла. Аны туонда түһэн хаалбыт. Онор ончук музыкальный туохтара ким айыл баракка. Дьэ айыл кыһыры да кыһыры Очолорго кини кини музыкальный руководитель. Оскуолаҕа. Детсадка. Э детсадка. Оҕолору кытта Ону кини кыһыры да кыһыры. Онтон эмиэ токуйдаатым эмиэ. Кыдьык бу оҕону мин сыыһа гынным диэммин. Ол кэлэтин били мээнэ ыллаппакка да саҥардаан, кэпсэтиннэрэн, ол иһин алты хайысхатын туппутум олоҥхо. Ол оннук үллээн бараммын күһүнүгэр аны уже киһи баннык туга кэҥиир диye. Мен манна культура колледжа үлэлиир буоллахпын токуйдуубун. Кини была педагогика пед буоллаҕа дии. Пед онно культура тустуһунан онно мин топпар уже эппиэттээбэт категорияҕа. Кинигэ эппиэттээбэппин. Просто билиҥҥи көтө доп образование диэн суоҕаччыларга. Ол иһин хайаатым. Кулуупка биирдэ маҕаһыыҥҥа турдахпына Наталья киирэн кэллэ Аммосовна. Наталья кулуупка үлэ баар диэбит. Эбикини Клара хотурук үлэтэ баар бараҥын ыйытан көр диэтэ. Аны буола куттаналлар кинилэр эдэр оҕону улаатыыллар. Мен оччолорго оту биэстээхпин. Уже икки оҕолоохпун, ыал буолбут, туохтануум булбут киһи буоллам дии. Саастаах киһи буоллам. Хоча эҥэрбэтилэр. Били да тыга хатар кыһа галаар гыналлар. Онно оччолорго били аамай разбал кэме ол улаханнык оҕо кэлэн үлэлиир да условия оһуох кэлбэт этилэр оччолорго. Онтон кулуупка киирдим. Киирээппин кытары икки хонугунан тыа хаһаайыстыбата буолар. Тыа хаһаайыстыбата хотурук тугун аан диэммин диэкөтүлэммин вообще без понятия тугун аан диэн. Оны хаһан эрэ кулуупка үлэлии сылдьыбытым хайаска үлэлээбитим туһалаата. Ол быыһыгар били культура института үөртэ хантан эрэ тугу эрэ ылбытым иһин төбөбөр тиийэн кэллэ. Ол кэлэн бараммын дьэ мин маннык диэтим дьэ очуолга баһылык Нестерев Николай ким Гаврил Николаевич онно киирдибит дьэ ходурук наар били туохха дьаҕан бытта планеркаларга дириэктэрбин Настяны кытта таҕыстым ону Настям олорор онно олох били Анастасия Титовна Анастасия Титовна Мосова олорор ону мин бэйэм киэмин эмиэ бу кэпсии олорорум курдук так күлдьэн бистим күттүм де Биһи нэһилиэкпитигэр били совхоз эстибитэ кэннэ холкуоска үлэлээбит наһаа элбэх киһи олорор. Олорбутугар бардыгар эҕэрдэ оһоруктар ыаммыт хаасабыта күнүнэн маннык эҕэрдэ тутуттар ихэйинчэ, короче, маннык нэһилиэк аатыттан. Инньэ гынан элбэх баайы киһиэхэ билин өйдүүбүн ынах да бэлэҕин өйдүүбүн туора ынаҕа туруордубут. Эмиэ компьютер аҥа киирэн эрэр. Онно дьэ оскуолага киирэн көрдөөн мен да очолго Сидоров Егор Хас сыллаах эбитэ буолла? Егор Семенович 98 Ээ, сөп. сылларга 98 98 сыл. 97 98 сыл 98 99 сыл. Онно ол Егор Семеновичка киирэммин көрдөөбүн булла дии. Онно киһибит сразу хайаан, онно курьен бэйэппин билин элдата бокуонньукта бардахта дьиэлэрэ бардахпына, били наҕараадаларын ылдахтана махталлар диэн баар гыннахпына наһаа үөрэбин били. Онно наһаа үөрбүттэр этэ. Били кыратык били олох ким да кинилэри ахтыбат. Кинилэри ким да били туохтаабат кэмэ буолан хаалбыт. Хопкуоспутун баатын нэһэн сүөбүтүн баатын Ыллыы тоҕуллуу Ыллыы тоҕуллуу кэмигэр. Оннук гынаммыт били тыа хаһаайыстыбата оттон онно нүөмэр бэйэбит испититтэн була хуордаахпыт театрдаахпыт симиир баар буолла. Оннук гынаммыт тыа хаһаайыстыбата оҥорбут уонна Наталья кэлэһэбигине кыгытаан айы да сиэ ходуруку түбэстибит дьону мунньар эгин аҕалар эгин бэ улахан аҥаабаппа аҥаабаппын Тэрээһиннээх диэн тэрээһиннээх диэн буолла дьону истэр эмиэ үөрэбин булла ээ сен сэриллибэтим де оннук саҕалаан үлээбитим оттон Онтон үлэлээн ыһыаххылы кэллибит, ыһыаххылы наар тэрээһиҥҥэ тэрийээччи, хомуйааччы, булааччы, талааччы, аҕалааччы, дьээччи диэбит курдук. Это оннук, уус халааччы оннук буолла. Оннук курдук. Бэйэм өтүттэн биир да киһини тугу да хайаабаппын да. Ону ол быыгырачыдан манны ону Анастасия Титовналыын биирдэ кэпсэлдабын Анастасия Титовна эттэ. Көрөөн кулупка үлэлиир буолха туора бэйэн туппут туохтаах буолуохтааххын диир. Киһи уопсайынан манны бэйэ туппут стерженнаах туора үлэлээх буолуоххун наада. Уонна уһуннук сылдьан холобура маннык эйин мээнэ маннык аҕал ит диэн иһин абсолютно көрөллөрүн курдук гына иһин бэйэн суоллаах буолуохтааххын диэн баста өйдөөбөтүм. Туох этэр буоллаа диэм. Ону арай суолланыахпын туохту туох тура ким да ырыаҕа үөрэппэппин тугу да хайаабаппын. Онтон хайаан бараммын ити ити ото ити ото 97 сыллар ити 2 тыһыынча сылга оҕом оскуоланы бүтэрэн куоракка батыһан киирбит сылым эмиэ баар этэ культураттан барбыт. Бараммын би 2 сыл курдук культураттан бара сылдьыбытым. Ол кэмнэргэ улаан дэни бүтэрбиппит куоракка олорон. Ол олоробор уже миэхэ идея кэлбитэ. Мин билигин кулуупка салка тахсан үлэлии бэсэ бурдук тутабын диэн. Туоҕу Үйэтитии. үйэтитии чинчийэр үлэни. Бартын төрдүттэн чинчийэн тугу эрэ оҕоҕо быһааран биэрэн Холобура, ырыаны үөрэтэр тугу да хайыр буоллахпына бу историялаах, бу хас сыллаахха, бу кэмнэргэ туох буола турар этэй, бу кэмҥэ бэдэриэмнээх хайдах этэй диэн хайыр эбиппин диэн били уже туох кэлбитэ. Аны кэлээччитин ол били дьэ мин нэһилиэгим мин киэн туттум диэн НПК оҥорбуппут, дьэ оскуолаҕа киирэн өргүтүү да өргүтүү үөһэнэн аллараа сүүрэн дьэ түөрт секцияламмыт аны нэһилиэк иһиттэн били туох оҥороору гыннахпына жюрилар оҥороору гыннахпына нэһилиэк киһитэ били таһыма туох буолуо курдук дьоннор моча таттары курдуктар эппиэтинэстэни курдуктар ол иһин киин библиотекаттан социальное управление үрүҥ дьиэттэн үөрэх образование управлениеттан культураттан сыбыыстан дьэ таһааттаатым эмкиннеги үчүгэйдик Дьэ. Дьэ уонна секция олордотлаам истим. Мин нэһилиэгим мин Мин нэһилиэгим научнай практическая конференция. Оччолорго ромчи били оскуола саамай түгэннээн туран били. Ити хас сыллааҕа бите буолла? 2003 сыл. Үөрэххин бүтэрэн кэлэн. Үөрэхпин бүтэрэн кэлэн дьэ билин уже достойно киисэбин диэн били хайда били иһин тухтарга Иделээх үлэһит буолан Иделээх үлэһит буолан туран онно тугура хайым уже бэйэн Оны историяны бэйэм эдэр эрдэхпитэ билин тем более үөрэнэрбэр ол ким курдук дьоннорго үөрэммиккэ дэ сэбилэнэн аай келлэҕим дии. Улаан өдө даҥардасмын улаан да тиийэн баран наһаа элбэҕи көрбүтүм. Улаан да бүрээттэр сахалартан туох оратылаахтарын, туох туохтаахтарын ону кинилэр кытта тэҥҥэ тутан биһи сахалар тыа иһин культуратыгар тугу туохтаахпын иһин уже эдэттэн тутан маннык хайанан кэлбитим. Били хайана били кинилэргэ Быһаарынан быһаарынан уже маннык тухтаах улаан да эрдэттэн культура Бэйэн суол хорук туруорунан кэллэҕин. Культура институттаах им буоланнар били туохтар туох только бутуур кэмэ буолан кинилэр нууччалыы баран хаалбыттар этэ. Тылларын били хайаба курдук этилэрэ. Хахаларга наам сырылар. Биһи да сахалар уот Мин наһаа өйдүүбүн. Алгыстаа да алгыстаа буолар этибит Мин наһаа өйдүүбүн эн били диплом бирге өрүннэхпит. Кини бирге бүтэрбиппит оннуттан дипломнай үлэбитигэр бары да тема бөҕөнү булан хайаатахпыт дьон. Эн наһаа үчүгэй теманы бу Клавдия Максимовна наһаа үчүгэй теманы булбут уонна дьол эргэтин анньан бара сылдьар. Ким этэй били киммит Яковлев Вильям Вильям Федорович Федорович Яковлев кинигэтин тутан бараҥҥын кинини кытта бэйэтин кытта сылдьаргын эмиэ наһаа өйдүүбүн. Уонна бу наһаа үчүгэй уопсайынан кини тугун туппут диэммин кини хаам сыырар этим мин бэйэм. Уонна дьэ ити Клара курдук бэйэ тугун булбут киһи диэн хата эмиэ мин өйдөбүллээх этим дии. Онуттан ити быһа түһэн эттэххэ, отон уже эн үлэһит буоллун, идэҕин буллун, үрдэл сынньалаҥ киинигэр кэлэн үлэлээтин. Оччолооҕу кэмҥэттэн ити бэйэҥ коллегаларгын алтыһан аай кэллэҕин дии. Оччолорго народнай театр үлэлии турар, Дириҥнээҕи народнай театр. Икки народнай коллективтаах нэһилиэк, оттон хуох буолла. Биһиэхэ биир эрэ нэһилиэк оннук баар сөп. Уонна народнай хор баар, Попова Фекла Ивановналаах. Ити кэмҥэ хайдах үлэлээбиккитин ахтабыт да, хайдах этэй? Хором билигин Марфа Иннокентьевна Ивановна ахтар буоллаха кинилэр биһи семейный табаастар этибит кулукку били кэммэр десакулили кэммэр киһи барта ханнык баҕарар ыаллан табаарсар ыаллардахпыт да оннук табаарыс этибит уонна буоллаҕына кини миигин театрга артыыс быһыытынан хара хорук диэҥҥэ тоҕуон сэттээх ыллаахха тоҕуон сэттээх уота тоҕуон икки этэ. Ити диги хайаабыта. Мэһэгэрдээн маай оруолугар ылан миин спектакльга оонньотон. Хайа да эһэбиэт буолан сордо боҕото. Оччолорго эмиэ кини эмиэ киһини булуон наада буолла, киһитин көрөр. Онно кэлэн дьэ миэхэ киирэн кыннан театр артыыһа буолбутум бастай. Онтон хорга буолан эмиэ Фекола Баамына кытылаан да үөрэн бииргэ үөрэнэ дьыл буоламын эмиэ билэбин. Арай кулууп ааннахан киирэн барда билэр дьонум. Үчүгэй өһүрдээх, барыта хайдара уже барыта свое родное диэбит курдук. Төһө да сааһырдарга. Оччолорго онно өттөн өйдүүргүн буолбут. Били барыта культура аксакааллара буоллаа дии. Уже уолларын истэрин булбут, уже үлэлээбиттэрэ ырааппыт, опыттаах бөҕө коллектив буоллаа дии. Онно кэлэн киирэн хааллаҕын дии. Кэлэн киирэн хаалбытым. Онно били ходурук буолаҥын ыччаттарым миэхэ туттарам истэхтэрэ дии. Онон ыччаттарым барахаттар репетициялэнэллэр да репетициялэнэллэр. Били онно оччолорго ханна да бара кэлэ зал бит иһин суох. Онно ыччат элбэх этэ оччолорго. Оны дата киэһэтин кулуупка кэлиэхтэрин баҕараллар, оны харабыллыыр киһи наада. Оны киэһэ аайы качество харабыла диэбит курдук. Кулууппун манааммын, ыччаттарым манаан олорор этим ээ. Оны ким да бу эн тоҕо кэллин диэбит, билит баар буоллахына уже эн кэлэҥҥин аһаҕан буллаа. Эн сабан бараҕын, ол иһин ыччаттарым хаһан сөп буолан барыахтара дылы мин онно олоробун. Дискотека. Дискотека уота мээнэ киэһэ. Ээ, сөп, аха. Мээнэ күннэргэ. Кэлиэхпит этэ диэн. Оны кэлэн олордохторунан үүтүлээн биһэн дуо ханна кэнсиэрдээри гыннаппын ол дьону быныҥырыам диэ. Ону инниктиэтэхтэринэ эрийдээх кэлэммин онно дьэ манаан бараммын олоробун үөһэ. Кинилэр аллараанан үөһэнэн дьэ оонньоон көрүлээн баранна оннук бараллар буллаа дии. Онтон туох эрэ наада буолла ол дьон быныҥыран ылабын. Репетиция репетиция буолаччы уолаттар оннук гынан диэн. Оннук гынан хайааппыт саас маевкалыы бардыбыт. Ыччаттары дьэ. Онно ыччаттары илдьэ бардым. Мин чапата дии кугула ужо кыжаас буол курдук көрөллө буолла кинилэр билигин. Онно баран истэхпитинэ ким диэн старостин Гаврил диэн оҕо бар. Ону маннык көрөр. Кини хаҥа кэлбитэ ол саас били. Ону маннык көрөн ити ким ииттээччи. Билбэт буолла кини. Аны ыччаттарым уже миигин билэллэр сыман. Эти Клара Максимовна Мин эмиэ ол ыччаттары харбыллаан барыларын дьиэлэрэ ыраҕыллыахтаахпын, кими даҕаны онно өлөрбөккөбүн илдьэ кэлиэхтаахпын. Саамай дьонно тиийэн туох тэрийэн моёвкалаатыбыт иһин. Онно ол түмүгэр бээ үс ыалламмытым эддаарым. Оччолортон отто ыччатыгытта бадьуустаһар эбит. Онно дьэ үс ыалла үс ыал баар буолбута. Дириҥҥэ ыччаттар оннук. Онтон да кэнники ыччаттар били барыта үөрэх диэн проблема туран били хаалбаттар булла. Дини гынан ыччат уже аҕыйаатар аҕыйаан, баты ыал буолбутун иҥин эрэ хаалан хаалар булла дии. Ыал буолбутун кыра оҕолоох да проблемата тыын били бэйэтин хайыра ини гынан ыччат соччу баннык хайаабат курдук кэмнэр эмиэ кэлэн ааспыттара. Барыта орто аастаахтар билин кырдьаҕастар була биһиз көлүөнэ буолла дии. Уонна биһигиттэн эһэ Ити гынан баран дирин били нэһилиэнньэтэ элбэх буолан кыдьаҕас саастаах элбэх. Тоҕуонта тахсыбыта түөрт киһи баар. Онтон таххыбыта уонтан тахха киһи баар дьэ Уопсайынан саастаах көлүөнэтэ улууска хаамай элбэх. Онон элбэхтэр. Вот. Онуттан олохтоох бэйэни салайыныыга киириигэ 2003 сылтан хаалан этэ. Ол онно буоллаҕына дьэ то бары билэр буоллахпыт дии. Проектнай үлэ хаҕаламмыта. Дэ ыллаан үҥкүлээн бүтүөхэйин. Оччолорго былаана Семен Васильевич Хон, Макарова Галина Гаврильевна халалтатынан. Дьэ семинар бөҕө буолар этэ. Улуус улууска баран семинардыыгын, куоракка киирэн семинардыыгын, НПК бөҕө ыытыллар, выставка ярмарка бөҕө ыытыллар. Үлэ хаҥа хайысхатын көрдөөһүн буллаа дии. Ол онно эн бу тугу киллэрбитин Утум диэн кыраайы үөрэтиигэ оҕо сайыҥҥы лааҕырын киллэрбитин, түөлбэ олоҥхо диэни киллэрбитин, ону таһынан бу отон мин нэһилиэгим мин киэн туттум диэн Ааманнай гүлэбитчи бу. Аа, кинигэҕин бу киллэрбиппит. Бу манна дьэ бары имыт-сыга олорон эрэммит информационно-медицинскэй кииҥҥэ оччолорго Макарова Галина Гавриловна салалтатынан методистар олорон эрэммит дьэ бу версткалаан игин а туох бөҕөнү методичка бөҕөнү таһааран саҕалаабыппыт диэ. Үлэ хаҥа хайысхатын булууга проект бөҕөнү суруйбуппут. Дьэ, ону маны үлэлээтэхпит диэ. Ону уонна ол саҕанааҕыны дьэ ахтан санаан ааһыахха. Бу проектар эйиэхэ хайдах эйиэхэ киирбиттэрэй? Холобура, эн ханнык проектан итини хаҕалаабыккыный? Мин нэһилиэгим мин киэн туттуттан хаҕалаатаҕын дии. Ол мин нэһилиэгим мин киэн туттуттан хаҕалааппыт уонна методист буоларым быһыытынан фонда материалларын харайыыга үлэлиигин диэн. Кулуупка баар материаллары чөмөхтүүр, түмэр дьэ. Грамотатыттан да наҕараадаларыттан аҕалаан сценарийдарын иһин мунньар, репертуардарын хайыырны опистаабытым иһин өйдөөн ынырдык. Бачча бачча туохтаахпы этигин дии-диибин туох тондук аҕалааппыт. Ото бу опис бөҕө өйдө. Онтон мыллана Бэчээт бөҕө, опис бөҕө. Хуан Семен Баһылайыбыс диэн кэллэ, дьон аҕаллылар, ону дьэ үлэлээх кулупта кэлэр биһэ киллэрдилэр. Деді мин дьиэбэр хонноро дьааччы буолдум. Аны били хараҥаҕа көрбөт куритная слепота диэн диэккиэн бодрускалаах киһи киһи хараҥаҕа барабыт сасыа диэн диэккиэн кэлэбит. Ол дьиэбэр хонноро хатаммын мин бу киһиттэн наһаа баҕалбытым. Бу киһи дьэ көкүтүт иһи билигин олох өйдөөбөккө олороҕут. Олох вообще мин олох сытаан санаабаппын диэтибэтим. Да тугу аатаабаппытын тугу өйдөөбөт буоллахпыт дии моһугур да моһугур. Бу бу киһи буолла. Куттанабын. Тойон булла дии миэхэ уйааттан кэлбит киһи. Вообще без понятия мин бэйэм. Онтон олорон эмэ дьиэбэр илдьибитим, мин били дьиэбэр хонноробор, ону кини дьиэһигэр уже атын туохтаах. Атын киһи олох, дьиэ анаһан киирдэ олох атын хэмэн. Клара диэбитин, били били хэмэн баҕаласпыта. Онно били дьэ сыннаабытыгар мин аргаайды киирэммин уонна уже бу киһини үктээн көрөн бу маннык гыннахпын да туох эбит диэн да. Мин бу киһини кыттыллаан биһиги холобура Барашка Кесалин бу киһини кытта манна үлэспит дьоннорбут бу проекка Барашкаба аманы таһарбыт кини. Хаар айанны Хаар айаны таһарбыт. Онтон мин тиэрбэ олоҥхобун кини хайабат. Ону буолла мин Хэҥэрбэт. хэҥэрбэт. Кини эстетика, дизайн, благоустройство оннуман вообще онна Термин бөҕө, хаҥа термин. термин бөҕө таһаҥа компьютернай игровой туохтарыгын Досук да платная услуга. Платная услуга. Уонна өсө туара диэн тыл бар этэ дии. Неформальный досуг. Неформальный досуг диэн маргиналлар игин диэн. Ну каста баҕайда киинер ааны гарараммыт. Онно оҕолоэтибет маргинал диэн тугу диэбит Очолорго интернет курдук блин Google в помощь ботах була. Онно хин харычча били Арышы көрдөххүн ин наадабат да терминнери хантан эрэ булан лыаххын наада. Яны мастер класс оҥордо кэлэн. Ону үлэһиттэ битин батын олотто уонна. Проекта оройун диир. Шей баатык дьоннор олороллор, уонна туох да проект оҥороллорун ким да билбэт. Онтон били мин да үгэр үлэһиттерим. Онтон дьэ били хэмэҥҥэ уже туохха киирбит киһи били хүбэлиибин булла. Эн эстетика дизайн уот киллэрэбин диэн кулуум таһан уоттубун ди. Эн сыананы тупсарабын игин дии тэтэ дьаллар кини көрдүр этинтэн ону тугун булаҥыт хайаан диэн чэ ону же оҕолор бэйэлэрэ ыйан биэрдэххэ баралла атаак понятиебит суох буолла ди би туохтук үллээбэккэ олороппула инигинэн анны биһиги гран баҕатыр буппут эбээ да интернетинэн бастан кэпсэтэбит тэриэкэни дириҥгэ аҕалбыппыт уо тэриэкэбит оннук айанан баа турбута уонна туоххун үллэппиппин иһин олох өйдөбөппүн Аны бурдук гынаха Холобура ол батыһыннара сылдьан ол нэһилиэккэ Аммаҕа бараҕын, Хунтаарга бараҕын. Оны эккирэтэ сылдьан иһиттэххэ бурдук өйдөөн дьүүллээн эбэ оччолорго биһи эдэрбит баарычча дии. Өйдөөн дьүүллээн иһиттэххэ наар биири кэпсиир этэ дии. Наар биири кэпсиир аха. Оны ханыыр этибит били өйдүүгүн туохта наар биири кэпсээн хаалла диэн. Тоҕо эккирэтиннэрэ сылдьан бу биири кэпсиэх хоһобийин диэх курдук баара барда. Баара баара. Онтуойбут дьэ олох били долоҕойгор киириэр диэри систиэмэлээбит эбит. Систиэмэлээх үлэни киллэриигэ. Систиэмэлээх үлэни киллэрбит эбит сөп. Онно биһи онно хайабыппыт же туох оҥорбуппут игровой компьютерный хос оҥорбуппут эдэрин туохха эдэрингэ. Дьэ били туохха тахсыбыт били хыаната чэпчээбит эти Марфина Ентьевна дириэктэрдиирин аҕана. Төрт компьютердаах дибит хаччыга киллэрэн бэйдэрмэ хаччыга киллэрэмми чааһыга хас эрэ дииди оонньотон хаччыны аҕалаабыппыт тоҕо. Оҕолор оонньууллар этэ Аны буоллана киэһэтин кэлэллэр диэми киэһэ эмиэ туох эрэ неформальный туох тэрийэбит диэммит буфет аһаабыт. Үлэһиттэр бэйэбит буфет аһабыт. Били ас астаан дигинэ көҥүллэммэт. Онно киин ден очолго туох иһин суох этебит били. Оҕобор надзор иһин диэбит курдук. Онно кэлэммит ас астааммыт иин дьонно кэтээн батырабыт, били ыччаттабыты кэтэһэбит. Били мин саҥа үлэлии киирэрбэр ыччат поҕото баар буолла, уже ыччат аҕыйаан үөрэнэ баран оннуларын булан били олох аҕыйах, били олох бу били муххалаайа эн хаалбыт кэмнэрэ. Олоро халаммыт били редактор киһи ханна да барара бу били ханна да гынарын били кэлэн кулукка кэлэллэр да 12 чааска олорор Эбиэттэн киһи лээппит уонна киһи аҕыстан 12 буолара бутейиннен илэбит чаҕан иин урдаан жыл кэмнэртаахпыт. Арба. Оннук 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 тохтаат эбит. Хачы киллери дигер оржа хачы киллери тахабаччы булаан диди. Ан марфын иген кемне туох баайты бэйэтэ хваткай баайта. Хачы киллери хайыр ол аспытын аны Бэйэбитигэр атыылыыр. Бородууктата киниэнэ астааҕына биһиэнэ уонна бүтэһигэр бабатаа бэйэбит атыылаһан дьиэбитигэр илдьэ барабыт. Хата ханна хала хаалады кусуйа да ну Төлөбүрдээх киириитигэр төлөбүрдээх киириитигэр. Аны били дьиэбитэр аанньа олорбоппут. Эмиэ туора асыйын суох буола хааллана. Дьоннорго көрдөрбүнэ туран саамай биирэ да хааллыбыт кэйди барар буоллахпыт дии. Ону оччото уобут бу дэрдэ улаханна хайахтаабатахтар эбит. Онно бары били били анаадахна бит бу бу коллектив бу бу билин дьэ команда диэн буола була очолорго коллектив. Дьиэбитигэр уоппутугар кэргэттэрбит билин аһатыахтар эбит. Өйдөөн наһаа күүскэ өйдөөбүттэр эбит. Или бэдэр өйдөөбөтөхтөрө да өйдөөбөккөлөр кыһаммарахтара дуу. Хайдах да гынан билэр кыах суох. Эрийдээх да киэ уоллар атаннамматта. Кулууп тигэлээри турабыт дьээдьэн онно атаахтын булла. Өйдүүр. Улаханнык маннык биһиэхэ мэһэй оҥорботохтор үлэлиирбитигэр. Ото культура үлэһитин кэргэнэ оннук эрэ буоллаҕына. Уонна оҕолорбут эмиэ үчүгэй баҕайылар эбит. Били проблема оҥорботтор. Үөрэн аадьаҥҥа ханнык да проблеманы холобура ханнык эрэ оҕо ыал оҕото оннук проблемалаабыт үһүээгин диэн буолааччы дибит да. Биһиэхэ ол проблема турбатах холобура оҕолорбут өттүттэн. Инньэ гынан үлэлиирбитигэр эмиэ биир көмөнү оҥорбута. Барыбыт оҕолоро үөрэх ылан, үчүгэй баҕайы бэйэлэрин оннуларын булан Онно ханыыбын. Инта туох букуллабыт быһыытын тоҕолобут иитэ. Оҕолорбут эрдэхтэрин анализ харахтарынан көрөхтүүллэр булла дии. Ото оҕо уопсайынан эйин көрөн үөрэнэр була. Көрөн үөрэнэр көрөхтүүр булла. Эн көрүлүү хүдьүбат буллаан дии. Үлэлии ырыттаан дии. Барахаттар. Яраана былыанньалар бааллар тоҕо быһыгар сеп. Тустууну кытта ыытар этибит. Сыана республиканскай тустуу турнирын. Тыныгаасты баҕайы, онно кэлэммит тустуу туохтара буолан Маннык оруомчук онно 2-4 сыллаах ол тустуу турнира буолбута. Эмиэ үөрэх салаатыттан киһи кэлбит этэ. Онно маннык биир ордук кинигэлээхпин иһэ оҕолору кытта тугу үлэлиигит диэбитигэр манныгы биэрэн ыыппыттаахпын. Онон ааас ойбутум ханнык да кулуупка барытым да маннык биир да кулууп Холобура, оҕону кытта уохпут уохтуох. Бу туохпутунан туохха родительскай форумҥа барааччы бу унуолар били хаяннар. Бу, бу кинигэ уопсайынан били утум лааҕыр тугунан да? Тоҕо бу Чэрчитинэн дуу эбэтэр бу научно-практическая конференция оҕолор тезистэрэ тезистэрэ буолла. тезистэрэ Сөп. категорийбыттара. Ити курдугаттан бэйэтэ уже силистэнэн маннык лааҕыр лааҕырга баста бэйэм симэрдээбитим оҕолору эһиги ылыттан республика араас муннуттан диэн курдук били сиэттэрэ эбэлэри эһэлэрэ кэлэн баран бэйэлэрэ кэлбит оҕолор бэйэлэрэ кэлэн киирэллэр этэ ол ону ахтыахха эрэ хайдах этэй утумнааҕара утумнааҕара били туох кэнниттэн бу хайаан баран бүтэн хаалыбытын нэһилиэ бэйэм да билбэппин нэһилиэппин дьиҥинэн бэйэбэр эмиэ интэриэһинэй ону оҕотоон кэриэһэ ончута уохпулла дии дьонтон иитехнология били оҕолорго туох оҥорор эбиппит диэн уонна кулууп биир заманчивай булла дии кулуубу кинилэр бас билэллэр ол кэмҥэ Дискотека оҕото били субата өҥөлөөх били төлөбүрдээх өҥөнү оҥоробут. Хаччы ол хаччыбытынан бензинбитин куттан барабыт, ол хаччыбытынан аспытын ылабыт. Оннук гына гына уже түөрт түөрт суббота оҥороб оҕолор наһаа били бэйэлэрин тухтаананна быдьаа-быдьаа кэнэ орох оҕолору үүтэлэһэн иһин буолбуттаайым баада тэбэ. Ону хайдах ол баран хаал бу холобура оҕолорун хайдах көҥүллээн билигин холобура билигин аны күнэ ирдэбил суох бу билиҥҥи курдук ирдэбил турбута хоно барар этигиттэ хонон Вообще чакырга тиийэммит, онно аны хайыбына барар сирбэр били кулуубум үлэһиттэрин хайаахтыыбын. Оны Сергеева ким этэй ата атын умнан кэбистим били. Евдокия. Евдокия, Евдокия, Евдокия. Ол киниэхэ төрүппүн дибин атын баҕайыты. Мин бачча оҕолоох дириэктэр. Бачча оҕолоох тиийэбин миэхэ түһэ сирди бэлэмнээди. Онтон хуруйааччылар даачаларын бэлэмнээбит чакырга. Сөп чугас баар Чугас баар үрэх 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 нөҥүө турар. Өйдөөтүм. Онон дьэ ол хуруйааччылар даачалары хас хомуппун өйдөөппүт гынан баран оҕолорбут кытта онно чакыры биир гына кэрийэн чакыр кырдьаҕаһын бады кэрийбиппит. Ол түспэ хааскалар билиэн. Өссө ханнык нэһилиэккэ дьук? Хайахсы, Мэндьэхси, Хоптоҕообута этэ да барбаппыт, Хадары тумнубуппут. Хадарга дьахтаатыбыкка Хадар тоҕо тумнуппут өйдөөппүт, Хадарга хадан атаан киирбэт хаалбыт, киирбэтэхпит сдьыбатахпыт. Онтон кэнники били 12 сыллаахха эмиэ аны улуусный экспедиция диэн ааттаан оҥорбуппут олоҥхоҕо кыһыл. Сити курдук бэйэтэ силистэнэн төрүөттэнэн тахсан. Ол оҕолорум билигин кэпсээхтииллэрэ. Биир кэлээкин Настя диэн кыыс эттии бүтэриэҕиттэн ону билэрэ лааҕыр бар сылдьыбыт. Ону туһаан интириэгээн кэлэн этигини дии. Наа чуйбахата наан тириэгэр уонна барар дэһини муох быһылаах уох быһылаах ханна да өптө түбэспэппин быһылаах диэхтиир. Инньэ гынан Настялыын батыаккалаан онно сылдьан аны ол сылдьаннарбын эбэлэрин эһэлэрин тустан хааны туох кумтарабын. Эбэҕит, эһээҕит, төрүккүт, уускут дьонноргутун маннык төрүччүлээх былахын онтуккутун оҕолун аймахтарга кимнээх диэннэр иһин диэн суруйан аҕалын диэн быһылымаах даанньа биэрэбин тугу. Үөрэтэбин иһин инна программа олоҕо дьаҕай киэн. Унаан хантан ыламмын бу хайда маннык туох киирэмэ маннык оҥорбуппун диэн оттон эмиэ хантан эрэ ыламмын иһин хайатаҕым диэ маннык буолуохтаах диэммин оҕураатаатаҕым диэн. Онно дьэ аны бу лааҕырбытынан туга диэн всероссийскай гранга анньаадьыппыт. Харай Баатабай дьыбараһа оҕолору кытта үлэ поисковое үлэҕэ патриотическое воспитание молодежи диэҥҥэ. Онно оттон барбыт барыта хаччылар буолбатах буоллаа дии. Атаак кыттыыны атаак кыттыыны ылбыта буоллаҕа дии. Ити курдук сылдьан, ону ол дьэ эбэлэрин ыйытан кэрээкинэн аастын бараххын эбэтиэт эбээ аатын кимий диэн ыйытан. Бочооҥҥыл эбээтин да аатын билбэт, уонна эбээтин аатын билбэт, киниэхэ эбээрэ булла. Уонна Настаа эрэ. Оны кини Настаата Анастасия ким буоларын Ивановна кин аҕатын аатын иһин ыйытаатay булла дии. Онтубутун наһаа үчүгэйдик күлэр. Эбээбиттэн моҕоллубут аатын ыйытаммын. Ааты кимий диэн били толору уруйар ыйыттаҕа дии. Онно эбээтим өҕөөхтүүр булла. Аҕатын аатын иһин билбэт Онтон да ити түөлбэ олоҥхоҕо эн ким баара дии? Мин олоҥхо дойдутун оҕотобун диэҥҥэ эн Зоя Григорьевна Сысолятиналыын республиканскай күрэххэ айан бөҕө буолар этэ дии. Айан бооту буолар этэ. Мин түөлбэм олоҥхо түөлбэ олоҥхо диэни олоххо киирбитэ. Улууска ыытыллар этэ сылын ахсын. 10 сыл устата тохтообокко бүтэһигин ыспакка Дьэ эрэ ол туһунан кэпсэтиэххэ эрэ. Хайдах этэй, Дьэ туох бу манна этэй? буоллаҕына интэриэһинэй диэн туоппааттыгын 999 сыллаахха Олоҥхо ассоциацията диэн республика тэриллибитигэр куораттар били оҕо били мин олоҥхо оҕотобун диэн этэ фестиваль били сылын аайы ыытыахайын диэн олоҥхону толорор уонна чинчийэр диэн проект оҥорбуттара. Ол проектарыгар мин били үөрэнээччимин Зоялаах көрөбүн булла кэтэхтэн. Онтон ол 2003 сыллаахха манна Кындалга ыытыллыбыта. Саас кулуктарга. Онно Кындалга кыттыбыппыта маннай. Онно кыттарбар Хадаар оҕото дириҥи үөрэнээччи Тиитэп Петя диэни блин хатаан үөрэппэппин олоҥхону мин онно хайаан да тиийэн кыттыахтаахпын онно хайдах тугу хайыахтаахпын диэммин чинчийэр өтүө барбыппыт. Онно дьэ ол оҕоҕо били Чурапчы оройуонун Хадаар нэһилиэгин олоҥхоһуттара диэн теманы хоруйтараммын тиийэммин номинант буолбуппут бээ дарма. Ол онно тиийбиппитэ буола миэхэ саамай тугум туох этэ дибилэ дьүгүн Ермолаев чарас Чурапчы олоҥхоһуттара диэн брошюралаах этэ дии. Ол брошюраттан барыта хомуйан оннук хайааммын хайаабытым уонна дьэ онтон саҕалаан уже аны олоҥхоҕо киирсэн киирэн барбытым. Уонна олоҥхону интэриэһиргээбитим уонна Оҕо олоҥхолорун ааманна истэн баран да мин ол Кындылга тиийэн баран көмөлүөх интер Сахая Львова диэн кыыс олох Францка киирэн хаалбыт. Хараҕа олох олох атын эйгэ күүкэй кыыһа. Мин ол иннинэ били тойуга гини иһиттэпэ куйахам кыына мээнэ маннык интэриэһиргээн ханна да истибэтэх буллаам били просто хайыбын Онно тиийэн баран мин мин ааманна били кууруса чоппускатыттан үөрэнэ диэбиккэ бу кыракый оҕолор олоҥхону бу маннык олох ылынаннар толору олорор олох иһигэр киирэн хаалбыт этэ. Онно киирэн ол оҕолор бирмэни мэйим тымныйбыта. Хайта бу оҕолор өйдүүллэрин турка киирэн хаалбыт. Хайта бу оҕолор өйдүүллэрин уонна оҕолор бу курдук ылынан толороллорун биһи культура үлэһитэ буолан бэйэм өйдөөбөт буоллахпына уже не то диэммин бэйэбэр уже били туох интерес киирбитэ. Бу проега иккэрдэ сылдьан. Онно били били толотторорум суох, ону били улууска эми биирдилээн бааллар этэ оҕолор. Били төрөппүттэрэ мин иитээччилэр бааллар балыһуйааччылар. Ол оҕолорун кулгаахпынан истээ дьэ ханнык оскуолаҕа, ханнык десакка уже били интерес үөскүүр. Ол оҕону кытыннарыахха наада. Анан туох курдук баран хаалан били протеже курдук. Билигин хуох эн били ханаан көрдөххө эн ити Алексеева Настялаах ити оҕолорохтан аһыахха диэн туох диэххэ сөбүй? Продюсер курдук. Продюсер диэн. Продюсер бу курдук. курдук буолар, курдук. Кахаттык оҕолор бааллар этинне ити. Алексеева Настялаах. Алексеева Настя, кэнники балтыта кэлбитэ Захаров Толя, Захаров Ньургун, Сивцева Маша, Миронова Ньургуяна ким дьэ курдук оҕолор. Оллой бу. Оллой тоҕол Захаров Ньургуммутсап. Толя. Туэ Толя, уонна биирэ Ньургун. Захаров Ньургун, аха. Дьэ ол оҕолору аны кытыннаран бараммын ханнык фестиваллар буолаллара сөп түбэһэллэрин хайааммын да аан дойдуну биир гына кэрийбиттэрэ. Дельфийские игры Чурапчыттан Аманна Алексеева Настя олоҥхонон бэһис кылаас оҕото барбыта. Ол бэйэтин кэмигэр биһиги кэпсэммэппит. Бу билигин бадахта дьоно кэпсэнэн бэйэ тугу да кэпсэммэт эбиппит оччоттон. Ону булла били ханыбына. Олоҥхо буолан били оҕону харыстаабыт быалаах. Бэйэбин да харыстыыр, оҕолору да харыстыыр, наһаа күүскэ кэпсэнэн. Наһаа күүскэ хайаан билигин мир били олуктаах буоллаа дии. Ону билигин туохпутун ылан көрдөхпүнэ уол 10 сыл устата 403 оҕо кыттыбыт. Бу түөлбэ олоҥхоҕо. Международный конкурска лауреаттар бааллар. Российская этэ да барбаккын. Ол Дельфийские игры хайдах тиийбиппин онно тоҕо тиэрдибиппин олох атаан аппын оҕом онно тиийэн хаалбыт. Онно тиийэн лауреат буолаахта. Ону биһи кэпсээбэт дьон хайаката кэсээппит, туохата кэсээппит. Ото чолорго информирование туох буолла? Отон баар буолуо эбит Хаһыакка таһаарар. Хаһыакка таһаарар дьоннор таһаараллар. Мен була хайдара харыстыыр уонна көҥөнөр этим. Саҥа олоххо таһаараҕы. О, мен хайдара бэйэм оччолортон кэпсээбэт этим. Харыстыыр уонна олору маннык хайыр этим. Уонна маннык киһиргэтэр маннык тохтур тугум суох этэ. Киһиргээн били куһам була. Оҕо билинэн хаалыа игин диэн били уже били оҕо оҕоттон олуччулааҕын билэр били атын буоллаҕа дии. Олоҥхон олох атын тухтаах. Онон дьэ дьэ олоҥхо ыһыахтарын аҕыс сылы быһа кэлэппитим. Анын ПК-ҕа эмиэ кытыннардаҕым. ПК-ҕа эмиэ кытыннаран. Кимнээх бааллар этэй онно? Ол Титабым баар, Тита Петя Борис олоҥхону уруттарбытым, Матвей Пашаҕа уруттарбытым бити дириҥ оҕолоруттан. Чурапчы оҕолоруттан чэ онно ол били хайырга бу маннык. Николь. Николь, ага, Николь вообще. Ол вообще шедевр диэби курдук. Эмиэ дьэ бир туһунан оҕо. Били 2005 сыллаахха Төхтүргэ барбыппыт уонна били дьэ олоҥхо шедевр буолла аннык тиийэ туох буолбута мин били туох ыппыппар ханынан ПК-га тыыппыт диэбэт да. Онно Николь маннык наһаа проекта олоҥхо лээнтин. Улустааҕы фестивальга бахсытын чиэһин көмүскээбитэ. Били фестиваль буллаа дии. Уус-уран самодеятельный фестиваль аны буҕа баар эбит диэн бэлиэтии көрүү буолбута. Макарова Галина Гавриловна. Онтон ол оҕону туохха дьабарыахха диэн буолбута. Мин олоҥхо дойдутун оҕотобун диэҥҥэ МПК-ҕа кытыннарыахха диэн буолбута. МПК-ҕа кытыннара онно дьабарбыппыт аха. Дьэ онно кини билигин дьэ кэпсиир идэ олоҥхо лентен билигин кэпсииллэр аҕалбатта дьэ олоҥхо туох диде хайылла. Бу кыыс идеята ааманнайга идеяны обурдукуна көһөп диэни мин бу Николь оҥорбута диэтэхпин олох сыспаппын. Оҕо хараҕынан. Оннук этэ. Дисней лейт курдук үчүгэй баатык аллараа дойдулаах туох дойдулаах бу киирэ киирэ маны көрөҕөн Проект быһыытынан проект быһыытынан дьэ барбыппыт уонна манна тиийбиппит Даже бизнес-план курдук. Бизнес-план курдук. Хайдара туга барыта баар. Мин наһаа интэриэһиргээбитим наһаа сөхпүтүм онус класс оҕото этэ. Аныттан подачата кэпсиирэ Подачата кэпсиирэ билигин отон химир киһи ханнык үлэһит буолара уже эрдэттэн биллэр буолар дьону тардар кэпсиир туохтаах дьыала. Мен вообще оннук туох оҕолор идэһэ буоламмын ол оҕолору били бэлэмнээбэтэ айым үчүгэй оҕолор идэһэ онон били уулусаа көрсөн миигин биир кэллиэгэ мэтэн турарда. Клара бэйэм бэйэм туохта тугун суорнаар бэлэм оҕолор илдьэ бараҕын диэн. Онтон билигин онно бала хайдара хайан албын кырдьыктаан хайдан наар бэлэми илдьэ барар эппин дьон идеятын ылар курдук эппин диэн. Ол иһин мин идеятын наһаа куттанар этим. Дьон кэнин тыыта хатаабат этим. Уонна ол дьону наар бэйэтин аттарын аттыр этим. Оннук. Куттанар этим. Отто эн кытыннарарга кинилэргэ күүс-көмө буолар Оннук курдук эби ону били хорохтор сыһайдааннар били ол үлэтин кини ылар эбит диэн. Онно уже били туох киирбит. Билигин өйдөнөр продюсер диэн буолар буолуо. Ата билиҥҥи кэминэн эбит диэн билигин саныыбын. Оччолорго була бу оҕолору дьэ Бу транспордарын булааһын, ол тэрийээччилэри кытта кэпсэтии, онно тиийэн олохторун буллары организацияттар таххар булар тэрээһинтэ. Хобу курдук туох оҥорбуппут. Дьэ манна оҥорон бараммыт курдук туох оҥорон барбыт. Омуһап Иннокентий Николаевичка Галина Гаврильевна көһөтөн түһэн Бүлүүгэ барарбытыгар бачча оҕону илдьэ барабын. Бу оҕону илдьэ барарбар миэхэ транспорт икки алаяччыбытын өсөйүн төбөлөөх эппин. Кими Потапова Надя Сологу дириҥ үлэлии сылдьар ону баҕар олоҥхо аҕыста фольклор. Олоҥхо аҕыста дуу диэмин илдьэ барабын. Уонна Алексеева Зина оҕото 5 сааһыттан олоҥхолууругар 10 сылы быһа төрөппүт быһыытынан биһигини батыһа сылдьыбыта. Оннук. Олох бэйэтэ ону барытын маннык дьэ алдьархайдаах биирдэ ытаан соҥон көрбөккө уонна сырыы аайы таҥастарын атыннык уларытар. Холобура оҕото хайа Оҕото оҕотунан дьарыгырбыт Оҕотунан күүскэ төрөппүт дьарыгырбыт олох. Оннуттан бу проект күүскэ үлэ онтон кэнники уже эн иин истэллэр дьоннор. Эмир Кииммит истэр буллаадьы. Ол иһин сэҥээриллэн уубутут дьон бэйэтэ кэлэр, оҕолор бэйэлэрэ кэлэр буолбут. Оҕо били барыан кэлиэн ханна эрэ кыттыан баҕарар буллаадьы. Ону онон хайаан били маневрданан диэбит курдук дьон элбэх оҕону кэлбитэ. Онтон 12 сыллаахха уже маны Чурапчыга оҥорорбутугар десант оҕолорун кыбыппыппыт. Салаатын киҥэтин алдьархай да элбэх десант оҕото олоҥхолоото этэ. Аны элбэх оҕо. Наһаа кыракый дьонно кэлэн олороллорун наһаа дьүбүнэ. Кытаанахтарга били оромчу Сусанна иһиэнэ баар этэ, Лазарова. Онтон дьэ иһиэнин көрөөрүн будуҥнугум кэлэн олороро бу Николдан олороллоро бу бааргын. Вообще били хас биирдилэ аны интэриэнэ баар олоҥхо бити кыттыбыт оҕолорбун барытын сирэйдэринэн билэбин. Аны дьэ Клавдия Максимовна эн бэйэн түөрт кинигэ автора, хомуйан оҥоруу. Автора буолаҕын. Уонна аҕыс кинигэҕэ үлэлэспит кинигэлэрдээххин. Уопсайа 12 кинигэ тахсар күн сирин көрөрүгэр бэйэн кылааккын киллэрбит буоллаҕын дии. Диэн хайыыбыт, онуттан бу бастакы кинигэн Тамаллаайы бэргэн дии. Оттон ол этэҕин дии, олоҥхо уже шедевр буолла, олоҥхо ыһыаҕа Чурапчыга буолара билиннэ. Уже биһи үлэлиирбитигэр аартыкпыт арыллан, уже сыал-сорук маннык уже туруорунаан буллар. Түөлбэ олоҥхону оҥордун даҕаны проектаах буолан баран, эн бэйэҥ түөлбэн олоҥхотун бэчээттэппэтэх уонна билбэт буоллаххына, ол проект тоҕо түөлбэ олоҥхотун атырыахтаах эн бэйэҥ билбэт баҕалааччы буолан тураҥҥын. Дьэ бу кинигэ хайдах таххыбыт? Бу кинигэни буоллана дьэ туохта хайаабытым. Архивка киирэммин били били түөлбэ олоҥхо диэн буолар түөлбэ олоҥхону оҕолорго толоттораарбын архивка киирбитим. Национальный архивка. Ол национальный буолбатах били Академия наук били турар туохха ол архивка барбытым. Ол архивка киирбитим доҕоор дьэ чурапчылар туохтара олоҥхолоро онно наһаа үчүгдүк хараллан сытарын бу Мугудай мэлдьэхси киһитэ диэммин мин бэйэм бу киһини анаан-минээн булан бу маннык бу туох оҥорбуттарын оччолугу оҥорбут бу ис хоһоонун быһааран хоруйбут учуонай Новгородова диэн быһылаах этэ. Кини маннык ырыппытын архивка үлэлээммин ону бу хайаан таһааран бараммын аны дьэ бу олоҥхонон буолан тииһэн тааһан турбуппут. Бу олоҥхобутун Алексеева Настяҕа тахха да илигинэ бэһис кылаас оҕотугар текстин биэрэн үөрэттэрэн эн бу олоҥхону олоҥхолуугун диэн. Уже бүлүүлэрбит инники баран хааллылар, биһиттэн инники түһэн хааллылар, биһи буола тугунан эрэ уратылаһыахпытын наада. Дьэ. Тугу эрэ интэриэһиргэтиэхпитин наада, чурапчы буолан туран. Түөлбэ олоҥхо буолла. Түөлбэ олоҥхо буолла дии. Инньэ гынаммыт дьэ чурапчыларбыт олоҥхотун сөрдүк күттэрэ киллэрбиппит. Биһи онно Ромчик хатылылар олоҥхо таһаардылар. Билдохторун. Клара, били Макарова Клара Сылан кини эмиэ бэйэтин дойдутун олоҥхотун буланнар эмиэ Клара Гаврильевна. Клара бу кинилэр бэйэтин олоҥхолорун буланнар эмиэ били Эмиэ биир кыраайы эмиэ би үөрэтээччи. хайаан ырытыыта уоххана уусуран литература курдук кинини таһаарбыттара. Ол иһин дьэ онтон дьэ эрли киристими буура дохсуна дьэ ааманны толорорбута биир игин туохтаах буллахпытына 15 сылга кэлэрбитэр адьаҕата элбэх бэйэбит чурапчы олоҥхоһуттарын олоҥхолорун толоро буолбут тахха да иликтэннэ. Ити бэсээккэ тахха илигинэ били армия архыыпка атар Теплоухов иккис олоҥхотун эйиэхсит эриэн табаттаах эйиэхсит сиэнэ Эрэбил Бэргэн диэни Сипсева Машаҕа толотторбуппут. Уже маннык оннигин били бэлэм маннык туохтар олоҥхо уже бэлэм этилэр оҕолор. Чэ баары кэлбитэ. Бу кинигэ буоллаҕына бу маннык була кинигэни буолла бу учуонайдарга татаарбыппыт. Уонна бу кинигэ үбүлээһинигэр Бу кинигэни хайыахпыт этэ диэммин биһи грант суруйаммын грант ылан турабыт 100 тыһыынчаны. Клубкаат. Туохха создание условий били Олоҥхо туга баар этэ. конкурс. Э, олоҥхо именно олоҥхо. конкурсугар. Илэмэ именно олоҥхо киэнэр ылбыппыт онно ылбыппыт онно баһылыкпын кытта лээппит онно дьэ баһылыкпын өйүтэн тэбэн киллэрэн Ошонайдар иннэрэ турарым испэтим. Бу биһи олоҥхоппут олоҥхолоох, ону кытта үлээтэргэ иһи бэчээттээн таһаараргытыгар биһи үлэлэһэбит, эһиэхэ туох төһө хаччы нааданый договор оҥостобут диэн. Дьэ гынан ойон тэбэ киирдибит эбэһэ. Киирэммит онно хайааммыт оромчу саҥа диссертациятын көмүскээбит учуонай Айталина Ахметовна диэдэркээн баайы кыыс баар эбит. Ол кыыһы кытта тутуһаммыт дьэ ол кыыс кэлэн һэн советтииллэр буолла, научный совет онно. Ким буоллаҕына ким это Алексеев диэн директор этэ дуу. Туох олоҥхотугар онно кытта киирэммин дьэ баһылыкпын илдьэ олороммун эдэр баҕайы оҕо. Ол оҕону киллэрэммин дьэ биһи кэсэ да кэсэ таах Оны биир Уус Алдан баһылыга баар кинини балаһыахтаары сылдьаллар ду хайдах Туата үчүгэй киһилээхини да бу миин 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 батыыннар айданнар акыпы көрдөтөннөр бу бэчээттэр тиир киһилээҕин буоллар диэбит Инен ол киниэ бүлэлээн бу 100 тыһыынча 5 тыһыынчатын ол тохтарга хайааммыт дуогабардааммыт архивтан усталарга били хайаатыбыт бэйэн тыһыынчабытын культура колледжын оҕолоро бэйэни кыттаан Дирин народнай театрын кытта совместно туруораллара диэммит кинилэри илдьэргэ аҕаларга кинилэри хайыыга диэммит олорго дуогабардааммыт үлээммит болоҥхо бэчээккэ да саккалыҥна сыаналаахпыт оҥоһуллаах этэ Онон туох баар итирдик киһи киһини үлэ ими кынатты туохха эрэ тиэрдэрди. Онон оттон бу Аны дьэ бу эн кими кытта алтыспыт эбиккин дии Василий Федотович Ермолаев. Кини туһунан кэпсээрэ. Бу кини уопсайынан Чурапчы улууһугар туох үтүөлээх өҥөлөөх киһиний? Дьоҥҥо кини туһунан ахтыахха эрэ. Дьэрэ. Бу дьэ Василий Федотович Ермолаев туһунан кэпсиир буллахым олох кини школа-интернакка 68-тан 72 сылгылыы дириэктэрдээн олорор кэмҥэ 68 сыллаахха школа-интернакка первый класска үөрэнэ киирбитим. Мин аам онно онно көрбүтүм бу киһини. Уонна буоллаҕына оннук да дириэктэр быһыытынан көрөн онно халан халлаҕа дии. Онтон буоллаҕына ити Чурапчы олоҥхоһуттара диэн уже олоҥхону интэриэһиргээн үөрэтэн киирэн барбыппар кини бу Чурапчы олоҥхоһуттара диэн Кинигэ брошюрата баар, брошюра баара. брошюра Чараас. чап-чараас брошюрата хайабытыгар оннан бу киһи Манна олоҕун хуох буоллаа дии. малга хуох булар Бу маннык бу курдук киһи чараас. олоҕун үөрэттим аны Кини ол брошюра олоҕун баар этэ. аха баар этэ аха олоҕун үөрэтэн бараммын вообще шок в шоке была диэбит курдук Аха. Тоҕо диэ кини учуутал биология учуутала химия учуутала онтон кэнники Красноярскайга үөрэтэн үөрэнэн тыа хаһаайыстыбатын агроном идэтин хайаабыт. Уна тыа хаһаайыстыбатыгар алтон хас ырааллаахтан. Ити оскуола кэнниттэн били хайыр оскуолаҕа үлэлии этим оскуола үөрэнэ кэннэрбэр онтон этон Гаганов туга диэн туох тахсыбытча уйадан эрэ бачыымнар бааллар эбит. Учууталлар игин тыа хаһаайыстыбатыгар таккыта игин. Интеллигенция буолла дии. Оннук өйөөһүҥҥүт хайанан кини тыа хаһаайыстыбатын управлениетыгар тугунан барбыт. Агрономна. Ол онно сылдьар кэмнэригэр кини дьэ Чурапчы олоҥхоһотторун тиһэн бу агроном киһи бэйэтэ хайаан уонна бэйэтин ахтыытыгар баар. Ол ахтыытыгар була кини эппит этэ баста кимнээх аҕалаабыт этэ Жирков Сэмэһэбинэбис эти школатын олорбута. Бары биир тумтан олорбуттара. Ол киһи хайаабыта ол киһи испээгин биэрбитэ маны байыт диэн миэхэ туох туруорбута диэн бэйэлэрин кэннин хайатаххына баарын. Элбэх баай били школа интернат музейыттан кини олоҥхоҕо үлэлэрин буламмын мин вообще олох богатыбарыы гыммытым бу киһини эмиэ олох атан харахпынан. Уонна бу киһи олоҥхо ыһыаҕар хайаан даҕаны бу кини туһунан кини үлэлэрэ туһунан кинигэ буолан тахсыахтаах диэн Уонна туох сыал-сорук туруорунаммын үлэлээммин баһыла-баалы Сылдайоновка киллэрэммин туох баар материалын бэйэм бэчээттээн булан уонна кини бэйэтин туох өттүнэн байытан олох ылан туттаран бисибилим оҕорун Иннигинэн 2015 сыллаахы бу Ермолаев үлэтэ тахсыбыта уонна кини буола бэйэтэ орто дойдуттан барыан иннинэ бу үлэтин бэйэтэ бэлэмнээн чөмчөппүтэ кыргыттарыгар баар этэ. Ону куоракка киирэммин кыргыттарын кытта кэпсэтэммин таһааттарыам этэ диэн доверие ылан. Бэйэлэрэ кыргыттара иккиэн чуҥпу баайа чөрбаа кыргыттар. Уонна маннык туойум буолбатахтар мээнэ маннык хадar интеллигентен баа туох сэмэй баайа кыргыттар. Ол кыргыттарга дьоммун ойон тэбэн киирэммин отаах бөлүмүө курдук кутан төһөтүн истибиттэрэ дуу истибэтэхтэрэ дуу. Ону олох орохторо аҥарда да бокуой биэрбэккэ оннук материалларын бүтүннүү кута сатаан ыппытым. Ээ, сөп. Дөссөр электронном бэйэлэрэ кинигэ оҥорорулар. Улахан кыыс кэргэнэ саха тылын салаатын бүтэрбит эбит уонна компьютернай версткатын оҥорбут этэ. Ону туппутунан, ону хайаабытынан, онно бэйэм кэнники били үлэлэрин онтон-мантан булбуппунан хайаабан бала бала баласка маны оҥор диэн туттарам Тыаһан ырыкти. Быһабытта. Ити ким ди? Коворкин аха кыратык кэтэһэҕин дииннэ. Кыратык кэтэһэллэрэ буолуо да. Биһи бүттэхпэ араадьы диэхпит. Болгаркалыыр быһыылаах дии. Болгаркалыыр аха. Анна, олан бу Наһаа ди. Туоста. Тимир хайыы. Чугаһатан эрэбит. Чугаһатан эрэбит, чугаһатан эрэбит. Билигин бу эйгэҕэ туох үлэ бара турар диибин. Онтон үлэлииргэр кимтэн Серошевскай, оннук маннык диибит. Онтон дьэ эдэр үлэһиттэргэ тугу сүбэлиэн этэй диин. Кыраайы үөрэтээччилэргэ. Хим бэппатта. Оты бэйэм билэҕин хайда баран иһэн. Хайда баран иһэги. Билигин кэнники үлэлээбит Өссө эмоциялаан биэр. Кэнники үлэлээбит туохтаргын кинигэлэри холоро бу хайаама бу кинигэлэри таһаардыбыт диэн хайыам билигин бу кэнники бу икки кинигэлэри хайыам ээ бу манна кинигэ хайыр бу кэллэ бу киһи кэпсээбэт кинигэлэргин кэпсиигин билигин кинигэлэргэ олордохпут эп кинигэлэргэ олоробут ону кэпсиирбэр буолабын кэпсиэм этэ буолла сүрүннээн оҥорбуттар бу дьэ элбэҕи да өйдөөх лапайдана этиэн өттү бутуйаам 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 манна хоптоҕо кулууба кинигэтэ баар этэ быһытар анылыахпар бу бардын Бу бардаҕын атта уурду кэллэхтэринэ ыламмыт кэпсээн сылынан барыаҕым. Бастай бытаххыбыта, онтон бытаххыбыта. Бу курдучча хүрүннээн үлэлээбит үлэлэрим. Бу мантыппыты кэсээбэтибит дии билиэн дьоллоохтор. Ама бастакыбыт дии. Тиэсиллаахы бу старей души ветераны дии. Аамай Аамай били туохпут дьоллоохтор. Бу сонно кырдьаҕастары кытта үлэҕэ эн биһэрдэттэн хайаабыт эбиппиттэн өйдүүгүн. Не стареет душой ветераны диэҥҥэ эмиэ тугу оҥорбуппут дии. Диэн Туох оҥоро сылдьыбыппыт диэтэн мин хайам буллаа дии. Өйдүүгүн оттон ол ону оруон чүчү бу тутан киирэн олорбун өйдүүгүн да диэн кинигэ быһар хайар хайаан да хайыахпытын наада. Оҕата методиста таах олорботохтуна теми туорунна ыытыл олордохпут дии. Батта да. Оҕолоро куданыыллар буолла. Методист диэн система буолла. Система системэлэһэн булла. Уопсайынан систиэмэлээх үлэ өрө үлэ тахсар булла. А то онно билин уже практика көрдөрөр систиэмэлээх үлэ тахсар. Күннээҕи били онно оччолорго өйдүүгүн куон этэр да күннээҕи мероприятиене гытыттан тохтоон диэн. Хэп мероприятиене как качество работы работа бара туруохтаах буолла. Онно работан таһынан эн бэйэн творческий проектаах буолуохтааххын. Именно эн бу эйигин бу үлэҕэр көҕүлүүр Именно бэйэҥ күннээҕи үлэҕин күн аайы көстүбэт үлэҕин оҥоро Бу маны сылдьабын этэ. көрдөрөр. Көрдөрөр. Бу үлэһиттэргэ сүбэ дии. Хайаан даҕаны систиэмэлээн диэн. Систиэмэлээх үлэ Именно таһаарыылаах. үлэлиэхтээх үлэбит это работа. Аха. Кинер эбит да? Э, Горик да? Э. Чэ, бу кинигэлэрбит хаалла. Хас мүнүүтэ буолла? Рахтаабыл. Дьэ, дьэ, Сөп, сөп. Кинигэттэн барабыт. Ааха, чэ, хөп өссө наҕалыбыт да. Өссө кинигэлэргэр бу ханнык кинигэлэр таһаарбыккын баһаалыста дьэ көрүөх. Лена бэйэн этин аардым бат 12 кинигэлээбиккин түөрдэ бэйэн киэнэ илииригилигин атаххына уоннаҕата Ол үлэлээбит аҕыс кинигэм барыта олоҥхоҕо сыһыаннаах кинигэлэр. Уонна барыта учуонайдары кытта үлэлээбитим. Тоҕо диэхэ олоҥхо диэн наһаа улахан мин боростуой кулууп үлэһитэ ырыппат үлэтэ буолла дии. Туох барыта научнай төрүккэ олоруохтаах. Туох барыта наукалаах. Онон культура этэмин науканы кытта ыстыахтаах. Оччо төһөнөн Обоснованиелаах болар была обоснованный уонна уже мөкөһүлүбэт. Онтон уон Аллаха бу мин хааныруу ийэбин кытта кини аҕата бииргэ төрөөбүт бары Ил Түмэн балаататын бастакы бэрэссэдээтэлэ биир дойдулаахпыт Афанасий Петрович Илларионов 75 сааһыгар. Кэргэннээн саҥаспынаан сүбэлээммин дьэ бу үрдүк үөрээбит эрэ алта сыл кэтэхтэн үөрэнэрбэр Бааҥаан барахтан миигин хоонньутар сытыырын үрдүгэр эрэхтээбитэ. Бу Афанасий кэргэнэ. Ол үтүө өҥөтүгэр дьэ хаҥаспын кытта кэпсэтээбит буолла. Аны бу дьэ бу кинини үйэтитиигэ үл түмэннэр сүрдээх элбэх үлэни ыыппыттара. Кини хоһоон кини бэйэтэ поэт, тылбаасчыт диэннэр эмиэ илэ кинигэтин таһаарбыттара. Кини туһунан Ил Түмэн бэйэтэ биир үөлээннээхтэрэ били бэйэтин эйгэтинэн дьоннорун ахтыытын кинигэтин таһаарбыттара, ырыанньыгын таһаарбыттара. Ырыа уунабын эйиэхэ сибэкки дьөрбөтүн диэн ырыа конкурсун онноор Ил Түмэнэ маннык кытыынча үс сыллаах манна кэлэн бу тымныы баҕайы били ким диэн это айыллаан айылгы айылла Айылла. айыллааҥҥа тоҥо-тоҥо ыыппыттаахпыт. Онтон бу 75-э буолары тугу гынабыт диэн хаҥаам эмиэ эрийдээх ыйытар хайдара. Оны хайаабытыгар хайатым. Аҥаасыттан кини биһиэхэ аймах. Биһи аймах саамай тумус туттар, саамай киэн туттар, холобур оҥостор киһибит. Холоро мин бу убайбын туһунан аҕыннахтарына даҕаны, кини туһунан кини балтыта эбит диэтэхтэ миэхэ олох хандах да киһигэ хаатаан эппэт маннык туох эрэ интэриэһинэ баар чувствота баар диибин. Хэп эмиэ да киһиргиир буолбатах, эмиэ да киэн просто эйигин маннык хайыр холобур оҥостор киэн уонна хайыр туппут киһибитти диибин. Оннук курдук көлүөнэттэн дьон ахтыы биэрэр дьоннортон ахтыы ыламмыт тохтоҥуруохха диэн. Бу аймахтарын көрүүлэринэн, аймахтарыгар туга диэн төрүччүбүтүн киллэрбиппит. Сөп. Бүтэ хантан төрүттээхпитин, ону билигин дьэ ол 2 тыһыынча оҥоробут саҕана ким да сылын игин улаханнык хайаабатаҕа. Билигин бу кинигэ кэнниттэн бэйэбит аймахтарбыт төрүттэрин уустарын билэн дьэ ити төрүттэр ханан сыалаах, ханан сыла кыта сыатын, аата сыатын булан ылан. Итинтэн үөскүөхтээх буоллаа дии. Туох ханнык эрэ дьэ бу манна бу хомуйан оҕорууга бу киирии тылын иин оҕорууга бу маны сааһылааҥҥа бу аа маннайгы дьэ бэйэм өйбүнэн саҥаспын ыйан кэрдэн итинник гыныахха маннык гыныахха диэн дьэ бу бэйэбит өйбүтүнэн тутан саамылаан таһаартарбыт таһаартарбыт били кинигэбит. Ону биллэн туран оттон кини кэргэнэ инники турар буоллаа дии. Дьонтон инниккини кынаттанаммын бара турдубут, аны 2018 сыл тиийэн кэллэ, 2018 сыл буолбутар аны. Бэйэбит кулууппут 68 сыллаахха ити билигин турар кулууппут дьиэтэ 50 сылы быһа турда. Ол дьиэбит туһунан туохтар оҥоруохха диэн бараммын туохтарга артикаларга оччолорго артикалар этэ дии биһи туохтарбыт. Онно онно ойон киирэммин кинигэ тааттарым этэ диэммин киирэммин бугатын олох туох оҥоруом этэ диэммин соотаммын хайда буоллун дии бу дьонно сыл инниттэ хайыыллара диэн миэнэ материалым бэлэм чэ давай хайыхайын диэн кулууп бэйэтэ үбүлээн ити аҕыйах хонук иһигэр бу кулууппут дьиэтин тутуллуутун историята уонна холобура кулууп дьиэлээх буолан хоптоҕо культура сайдыытын онно кимнээх үлэлээбиттэрин хайам хайдар кэнники кэлэр эдэр көлүөнэ үлэһиттэргэ первоисточник курдук буолла буолан тахсарыгар онно манна мин соҕотоҕун оҕорум буолбатах бу эмиэ биһигиннэ үлэлээбит дьоннорбут кулууп үлэһиттэрэ бэйэлэрин массыынакка бэчээттээннэр сылаайбыт оҥорон даже ити системэлээхтик үлэлээбиттэр ону байытан ону кэҥэтэн ханнык дириэктэрдиир кэмигэр ханнык туох уларыйыылар киирбиттэрэ хронологическай хронологическай тоҕо сельскэй СДК-тэй Ота аатар аанайдаан уларыйбыт этиннэ баар. Маны көрдөҕүнэ сытан Сылынан бааллар. Сылынан аха. Маны көрдөҕүнэ оҕо бэйэтэ таба көрөн кулууп урук туох диэн ааттанарын булан. Холобура, билин уларыйан уларыйаммыт биһи туох буолан олоробут диэн норуот айымньытын киинэ. Үрдэл. Адьахай диэ. Норуот айымньытын киинэ диэн буолуохпутугар дылы. Онтон аны дьэ 19 сыллаахха бары билэҕит, театр сыла биллэриллибитэ. Онно бэйэбит театрбыт 45 сыла буолбута. Манна бу театры төрүттэспит бастакы ким идея угааччы буолбута миэхэ. Амосова Наталья Петровна. Петровна уонна Амуһап Дьаакып бу театры төрүттэспит бастакы артыыстарбыт биһи. Онно дьэ биһиэхэ уруку турарбыт испиктээкиллэр хаартыскаларынан туохтара боҕото бааллар. Ону Клара буола кыһыллан хаалыа бу хааска олох хайаабата хадара гыныахха диэбитэ чөл буомна оҥоруохайын диэн. Уонна олох эмиэ достовернай били туохтаах буолар гына диэммит ити бу быкаалаан туохтаан уопсай туох оҥороммут Ханна таһааттарбыт? Чурапчы типографиятыгар оҥотторбуппут. Бу манна 75 сылтан саҕалаан. 75 сылтан саҕалаан ханнык спектакльлэр турбуттара кимнээх турарбыттара уонна оччолорго ким дириэктэр этэ туох этэ диэн хайааммыт саамылааммытча оҥорбуппут. Уонна таһааттарыытын үбүлээ бу туга тираа свободнай таһааттарыытын үбүлээһинин буллаҕына ол Натальяны кытта үһүөн бэйэбит үбүлээбиппит уонна театрбыт эбилэхтээбиппит. Эй, сөп. Аха. То диэтэххэ бу история бу ман бу бу баар була бу кинигэни тута дьылларын тухары кэлбит үлэһит тугу да Олох ыарырҕаппакка хаартысканан диде. хаартысканан уонна ыһылынан уонна ким көстүмүөрэ ким хобокооператора диэбит курдук инник хайаммыт оҥорбуппут. Ити курдук туохха киирдин уже кулукка туохтурбар. Онтон уже киэхэ атын туохтар киирэллэр. Ол өйдүүгүн да Клавдия Максимовна били народный хор юбилейыгар эн биһикки үлэлээн турардаахпыт диэн туора Бетохтара бу дьэ бу ааман гдофуда Ленка Лена Ленка диибин син биир. 2004 сыллаахха не стареет душой ветераны диэн республиканскай куонкурус буолбута ветеран хордарыгар. Онно дьаасы далтаҕалы били Конон Михайлович диэнин олорон оҥорбут бу мин туохпутча көрөрө бу оччотооҕуга компьютерга олорон эн биир библиотекаҕа олорор бу куонкурус буола турар аҕалан биэрэн иһэллэр ону бэчээттии бэчээттии хас киһи кэлбитэ дьэ интервью гына Сыардалтаҕа диэри олордубут Сыардалтаҕа олорбуппут Бу маны оҥорон верскалаан ди уруйан Уруйан Уоннаттан били эн туох истэҕин дуо диэ. Кулгаахтыбыт диэ. Уонаамыт буолан ааҕылайан хаалаахтаабытан туппутун илдьэммит туохха хатырдыбыт. Абаран туй диэн буолла. Бары туй диэн буолла. Олох хайда бии буола чүөчэлэр иһиммит туохпут булла. Олоробут олох көрөн бараммыт. Онтон этибин истэҕин дуо диир Ленканы. Тугу диибин? Аллараа залга били ветераннар ыллаабыттара не стареет душой ветераны диэни кытта дьэ гаасы далта чааскынды ыллыы-ыллыыбыт үллээтибитэ. Киһи кулгаар хаалан хаалар. Оны тэллэрэбит били. Үтээччилэр ди туох инне туох эрэ иһиллэр иин диэн улахан били дьиэлэргэ. Олох сасы даҥалыыллаабыт. Онно чуолкай өттө иһиллэр. Чуолкай олох үчүгдүк иһиллибитэ. Хуанаамыт туран кэлбитэ дии ол ырыаттан. Айка киһини туппатылар бырыалар диэн. Хета тыйбакка кэлбитэ дии. Ол аата били биһи бэйэбит оҥорон көрөн истэбит диэтэхпитинэ эмиэ били кулгаахпыта хаалбыт диэхпитин утуйа киһи кулгаах хаалбаппыт. Ди. Оннук э. Хуанаамыт туран кэлбитэ кэбис куттала бэт. Диэн кэлэн бэйэбити кытта олорон сысса далтааллы лээппит. Сити курдук. Унуттан бу билигин. Бу билигин кыраайы үөрэтиитигэр эһиги тугу үлэлэтэ сылдьаҕытый? Хайдах үлэ-хамнас ыытылла турарый? Уонна бу кинигэлэргитин хайдах үбүлээн харчылаан? Билигин кинигэ таһаарыытыгар грантовайынан үксүн барар. Онно били этэргэ диэри бюджеккар статьян да суох, ону үбүлүүргэ. Ону хайдах ыытаҕытый? Чэ, бу пандемия кэмин туох да диэбиттэрин ити кулууп үлэтигэр олорон хаалыыга бу пандемия кэмигэр дьэ бу үйэтитии туга наһаа күүскэ үчүгэйдик тахсан кэллэ. Үлэлииргэ биир туохпут буолла биир биир пармааппыт диэбит курдук эп. Уонна аны бу үбүн хаччытын булууга биһиги холобура дириннэр киллэрии хаччыбытын пандемия кэмигэр кинигэнэн киллэрдибит. Ону чэ хайдах киллэрбиппитин мен нюансын ыппаппын. Аны дьоннор бэйэлэрэ кинигэ оҥоттороору бэйэлэрэ тиийэн кэлэллэр. Үбүлээһинин бэйэлэрэ оҥороллор. Төһө тираһыммын, төһө хаачыстыбалаахтык оҥоробутуттан хайдах маннык химир хомуйабын буллаҕа димин. Хомуйабын, тугуна хайыбын, ыйан кэрдэн биэрэбит, инде хайыбыт диэн хайыллар, уонна бэчээттибит. Оны хаацкытын бирэми кулу биһинэн үлэһэп. Ол бу бу бурдук Онну бу курдук таһааттардыбыт. Сеп, ону бу Сергееви былырын агуон бес саары бурдук. Таһаардыбыт кэргэнин кытта оннуттан ханнык баарар бу дьигинэн кини совхоз директора оҕотоҕун да тахсан сөп этэ. Ол гынан баран Анна Николаевна бэйэ корбут ветерана, ветеран ырыһат уонна былырын орто дойдуттан барбыта. Ол иһин ол кэриэһигэр диэн хайдах арыйдаах бу кинигэбит ааҕалаан оттолоон истэхпинэ Хемон Ивановым онтон Аанабыын диэбитэ. Онно били туох кэлбитэ миэхэ кыдьы барыларын дьон мааны саха ыла диэххэ саха ыла араас үлэлээх араас эйгэлээх тыыллаах оннук били холкуос директора буолан туран эрэ манна се халаанан үчүгэй баатык кинигэ альбом диэн манна бэйэтэ билээбитэ сүүс экземплярынан таххыбыта сөптө Ону маннык үлэлиибит, ол үлэлиирбитигэр гонорар биэрэллэр, ол гонорара киирии хаччы атыылыыбыт, атыылаабыт кинигэбититтэн киирбит хаччы туох буолар булла Биир эмиэ сүрүн биир эмиэ сүрүн хайысхата буолар. Үлэ хайысхата буолар. Уонна ким да кими долбуннаабат, кини табаардаах. Мин үлэлээхпин булла. Оннук. Диэбит курдук. Оны ханнык да источниктан я хаччы көрдүү барбаккын интэриэстээх дьон бэйэлэрэ кэлэллэр. Билигин сакаас наардах. Дьэ уонна дьэ бааҕан киириэхпититтэн, хаҕаланыахпытыттан утум да утум диэтибит. Утумум үлэтин биир саамай улахан хайысхата, саамай үлэтин түмүгэ икки тыһыынча түөрт сылтан саҕаламмыт диэбит курдук. Дьэ бу кинигэ буолан тахсыбыта. Бу. Бу сылдьар бу. Дьэ били эбэлэрин эһэлэрин хомуйбуттара. Тыыл ветераннарын тустарынан бу 310 киһи киирбитэ манна. Ол оннук дэриэбинэбит тыыл ветераннарын хайааммыт. Уонна манна биир уратыта диэн баар. Орук Мэндьэхси туһунан нэһилиэк этэ буоллаа дии. Билигин холбоһоммут биирбит. Мэндьэхсилэри, Дириннэри уонна Дириҥҥэ кэлэн үлэлээн олорон ааспыт дьоннору эмиэ киллэрдибит. Маны дойдунан кини хоптоҕо дирин буолбатах этэ, кини мэлдьэхси буолбатах этэ диэн хайаабаккабыт. Ону биһи билбэппит даҕаны эптэ. Оо, кини мэлдьэхси. Уонна бу уонна бу клубта быраҕастар 85 сыллаахтан муспут материаллара альбомнары олоҕороммут игин. Уонна биһи бэйэбит материалларбытын эбэммит. Ити курдук улахан баай кинигэ үйэтитии кинигэтэ тахсан кэллэ. Буолан таҕыста. Буолан таҕыста. Аны бу кинигэ бу салҕааһыннаах, аны һэрии кэмин оҕолоро диэн. Билигин бу эн саамай туоххар тиийэ сылдьар кэмҥэр, оҥорор кэмҥэр дьон довериета эйиэхэ кэлбитигэр биһи оҥорботохпо ким да оҥорбот. Билигин билигин онно ылсан үлээн эһиил саас эмиэ тахсыахтаах. Үбүлээһин игин барыта баар. Эмиэ тахсар. Эмэ ол кини тахсар түгэнигэр ол кинигэ биһиэх киһи хаччыбыт. Биһиги киһи хаччыбыт. Би барыта манна бу бидилэн ити оҕонньор туох дьон барыта бааллар. Улахан шриво улахан. Киһи ааҕарыгар. Уонна хаамай манна туга диэн баар, кинилэр ийэлэрин аҕаларын ааттара ханна төрөөбүттэрэ, алаастара, хос ааттарын кинилэр аатаатыбыт. Холобура били биһи көлүөнэ дьон улаханнык эбэбитин эһэбитин эмиэ билбэт. Ол холобура бу билигин билбиппит иһин бэйэбит кэмтиэ билбэт этибит аатын. Хэп мин кэнники билбитим эбэм эһэм хантан төрүттээҕий инигин. Хэп Ол иһин били оҕолор били төрүччү төрүччү оҥостубута диэн били туох баар буолла дьыбыт муода. Бэйэн төрүккүн хайыгар. Оны эн билин төрүччүгэ киирэҥин тухун көдүр булахын хаас эрэ көлүөнэ хос ааттаах киһин аатыттан эмиэ булан ылыаххын эмиэ сөп. Ол иһин кытаатан сыбырдык хос ааттаргытыттан өһүргэнимэн. Туохха киирэригэр оннук киирэр эбит диэн суруйа сатаан. Сөп. Хос аат диэн отто киһиэхэ бэриллэр дьон норуот таптаан ааттыыр курдук буолар буоллаҕына били урукку нууччалар иин кэлээдьинэ перепись кэмигэр били ревизская сказка иҥин көрдөххө били хос ааккын суруйаллар эбит. Сөп. Онтон. Аны буолла бу эн научнай эйгэ научнай эйгэ диэн буолар буоллаа дии. Эйгэҕэ наукаҕа сыстыыгар Һин биир этэргэ диэри били первоначальный источниктар диэннэр бааллар. Ону хаамай-хаамай сөбүлээн туттар автордарын уонна бу саха культуратын үөрэппит кинигэлэрин ханыктар буолаллар. Оннук диир буоллаххына мин чэ били дьэ Баһылай Андреевич үөрэппитинэн даҕаны үөрэппитинэн даҕаны олох этирүктүөспүн олох туоханньан туран эрэммин Якуты диэн Серошевскай үөрэттим. Бу буоллаҕына поляк киһитэ кэлэн олорон эрэ Бүлүү оройуонугар олорон онно Вилюйский округ диэн маах киэнэ. Уонна Верхоянскай били Дьааҥы били Худяков. Худяков. Ити үлэлэрэ хэп миэхэ наһаа улахан тугу оҥорбуттара. Уонна дьэ Өлүөнэҕэ саха кэлиэҥ иннинэ Өлүөнэҕэ саха кэлиэҥ иннинэ оччотооҕу олоҕо диэн сэһэн болун этэ. Сэһэн боло. Ити сэһэн боло вообще киэҥ. Өндөрүскэ Өндөрүскэ аһабын. Уонна били кыра-кыратык ким Романова киэнэ буолуо. Екатерина Романова. Екатерина Романова ол ыһыах иин диэн биирдии тугунан хайаҥа була киирэн үлэлээһиҥҥэ тохтукаап онтон атаа кити материаллары хомуйууга мин кини хайдах сыаллаах хомуйбуттарын кини хайдах били тохтообуттарын даже маннык хуруллуута баата быраабылалаах дии. Ол ону көрөөчү ол кини үлэлэри хайдах уруйан барна бу ахтыын уруйан хайдах уруйаллара эбитий диэн. Ити дьоннор үлэлэрин көрө Тояхна кинилэр үлэлэрэ быдан сыаналанар буолла дии. Уонна билигин мин саабын архыыбар наһаа элбэх хайаммакка сытар үлэлэр бааллар. Оны иин наһаа интэриэһиргиибин. Хайдах эрэ били тууру көрбүккэ, тууру көрбүккэ. Киһи маннык интэриэһинэй баай буолар эбит Ол архыыба, саабын архыыба диэн ханна? Саабын архыыба манна эмиэ баар бу, музейга. Музейга билигин туохха хайаммакка сытар шериф эрэйдээ даа буолуо. Хатар, хатар. Түмэн үлэ манна сытар. Музейга баар. Онно уонна мин бу хайа сылдьаммын тугу хайаабыппыный диэ. Бу ким Христофоров Христофор диэн этэ дуу. Гимназия оҕото доклад аахпыта. Нуччалыы олоҥхоҕо буойун тугун билиҥҥи эрииһэби тугун кытта бажаан кытта тэннээн били маннык хайаан хоруйбут дакылаатын наһаа интэриэһиргээбит уонна ол дакылаат ханна тиийбит эбитэ буолла маннык наһаа интэриэһинэй идеялаах оҕо баар этэ. Ото ол, конечно, оҕоттон буолбатах халааччытыттан тахарбылла дии. Ол оҕо бэйэтэ бу архыыпка сылдьан өлбөх баай ол оннук сэһэн була үлэлэригэр оннук тохтор буолтаабыт этэ. Тэһэ байды. Мин онно наһаа интэриэһиргээбитим ити миигин интэриэһиргэтэр. Уонна мин билин дьэ саама хаппыппа хатаатарым. Мин 10 сыл устата түөлбэ олоҥхону ыыппыппар хас оҕо үлэтэ, 17 оҕо үлэтэ. Дакылаата. Бэсээккэ бэлэм ытар. Сөп. Хэп. Ону мин билин бу оҕолортон бэйэлэриттэн ыйытабын. Кинилэр таккыгар баараллар да. Интэриэстээхтэр да. Уонна мин киһи интэриэстээх буолтаахар таххар үчүгэй эбит. Интэриэһи оҕо уже таҕыстаҕына дьон ылбат. Ылбаттаах. Киһи үрэҕинэн быарынан Киһи үрэҕинэн бэйэтэ наадыйарын. Ону мин буолла бэйэлэрэ тахсыбын. Эһиэхэ наадалаах дуо диэн. Наадалааҕы. Олох ылабыт диэбиттэр. Ой мээнэ сэриини тааран таара киэмэ ким атылаар да тыласпат түгүнүгэтин хайыр оччоту эбит. Ити иннен биир Ити опыт биир көрүҥэ. Опыт биир көрүҥэ. Итиннэн киһи табыан сөбө биит. Дьоҥу мээнэ били атыыга барбат табаары хыҥалаа хыҥалаа буолар. Оччо достовернай оҕо эбит. Били полюби свою работу диэбиккэ диэри нуччалыы эттэххэ Оннук курдук тугу оҥороргун сөбүлээн билэтэргэ диэри сөбүлэнэр сөбүлэнэр. Оны били туох били актуальнай ең соғыстар. Били билиҥҥи тугунан актуальнай диэн буолар быллаачыбыт да. Наадалаах. Наадалаах. Дьоҥҥо наадалаах. Холобура бу оҕолорго ламы бу манна ыңалаатахха якын холобура эдэр ыччакка наада буолуо да. Наадалаах. Ону били баарын бириэххин наада. Кини манна эбэтэ эһэтэ баар. Эн эбээн эһэм буолар дии. Бу оҕолорго эбэтин эһэлээн эбэн эһэм диэн үөрэтэн баран аатын эппэтэх бу тоҕо билбэт буолла дии. Би билигин холобура Мария Андреевна таһаарбыт икки кинигэтин быдьаһа дьан көрөбүт. Тоҕо этаххына онно үлэлээн ааспыт үлэһиттэрбит автобиографиялара, история, культура хайдыыта барыта онно баар. Ол иһин ол кинигэбитин дьэ биирэ араҥас, биирэ күөх кинигэ дии-диибит онтуйбутун төттөрү таары Ырыҥалаа да ырыҥалаа. Быдьаабытсы. Ол кол курдук курдук. Бу манна дьонно тахсыбытын кэннэ наһаа үөрбүттэр биһи эбит эбэбит бу хос эбэбит диэн. Аны бу куоракка иин олорор дьоннор бааллар олор хорох оҕо өлөн хаалбыт эбэтин билбэт буолла дии. Кини өрүүрүгэр суох. Ол иһин били ыччат эмиэн Аны тон ыччакка бу, бу кыраайы үөрэтэ үөрэтиэн баҕалаах уонна үйэтитиигэ сыстыан баҕалаах, чэ культура да үлэһитэ буоллун, атын да эйгэ үлэһитэ буоллун. Бу ыччакка эн тугу сүбэлиэн этэй? Аҕыйах тылынан холобур. Оттон бу аҕыйах хонуктааҕыта бэйэм билин эмиэ проект такуйдубужабын. 10 сыл устата түөлбэ олоҥхо уонна оҕо диэн проект билэхи тухтахпын били олоҥхо декадата таарыам. Ол онно урук миэхэ сылдьан ааспыт оҕолор билиҥҥи кэмҥэ кинилэр олоҥхоҕо дьон тугу туһаммыттарын, бу проектан кинилэр олоххо тугу ылбыттарын, тугу хайаабыттарын ыйытабын. Ону этэн ыыппыттарын хайаатахпына били оҕолорум туох үлэһиттэр буолбуттар эбитий Культура эйгэтин үлэһитэ уонна үөрэтэр эйгэ Анализтаан көрдүм. Анализтаан көрдүм. Уонна артыыс. Ити ааты мин культура үлэлээн бараммын, ити ааты ити проегы үлэлэтэммин не зря холобура кэннибиттэн өйдүүр, ону ылынар дьоннор бааллар. Мин төһө да ыллаабатаам, үҥкүүлээбэтаамын ити. Уһуйбут уһуйбут эбиппин, онон интэриэһи үөскэппит эбиппин. Билим иһин ол баһайар дьоннор. Тааччы дьоннор. Уонна мин ол оҕолор баста били хайылларын саҕана этэр этим же. Иһи бу олоҥхону маннык кырдьык баста көһө буллам дии. О дьоннору үөрэппиттэрин ыллыы дьыла сүрэҕэлдьииллэр. Онтон дьоннору сүрэҕэлдьээн кэлэн барбыттар ааны проекка кытыннараан булла дии. Уонна этим Эчэ иһи билигин оҕолоргут диибин. Биан сылынан бу олоҥхо баҕар кэпсэммэт буолуоҕа диибин. Кэм уларыйар ыраастаан диибин. Ол онтон эмиэ төннөн кэлээр гыммыттар эрэн оҕонньор буолан олорон где-то хэттуоннаах килмин толорор этим диэн тахсан кэлиэ. Ситим быстыбат буолбатах дуо диибин. Ситим быстыбат диибин. Хитимнэр ээ дьаат кытаатан бу мантыккытын быһыман. Төһө да олоҥхолообутаргыт, төһө да хайаабатаргыт и уже носители. Онон кытаатан бу суолгутун хайа хайысханан тутаргытыгар таба тутаһатаан диэбит. Ону билигин оҕолорум ол били хайаабыттан кэннигэр киһи таары гынаран билигин. Ахтыыларын хайаан бараммын олоо ытыы ыстым. Неужели мин ону гыммытым буолуо дуо диэн. Оттон үчүгэй эбит мин биириттэн мин интэриэһинэй эбит интэриэһинэй. Уонна хаамай хайаабытым уолбун бэйэм төрөппүт уолбун били сааһыран баран оҕоломмут оҕобун эрдэ ханна хаалларыахпыный кыһалҕаттан дьэ бу олоҥхо проекка киллэрэн минимэ дакылаат боҕо туһуруттара ону уолум дьоллоох мама эмиэ дуо диэр дылы онон тугата буолла билигин ханыыра мама эмиин дакылаакка кытыннарыҥҥын сыал сорук актуальность уже проект диэн оҥорорго Дакылаатын биэрии проект булла дии. Били токуйдуур уже уже токуйдуур дьоҕуру биэрбит уонна уже били олоҥхо киэн киэл билин эн этэр этим. Эн билин өйдөөбөккүн кэнниги сыһырыаҕын диибин. Эн ола билин өйдүүрүм миэхэ наада суох диэн. Ол иһин оҕону маннык пичкайдыахха наада эбит информацияны. Пичкайданыы наада эбит. Ото хииделенер буланна. Оттон сииделенер ылынарын бэйэтэ наадалаан хаалларар наадата уоҕун иһэн бээр. Ота оннук биэри дата билин аалба материалына ба хантыппыр ханна да иһиделээбэккэ бутардытар били кэнники бу өйдөнөн сааскын тутаҥын сиэдэригин буллаа дии. Били наада туһуга хайам. Ол иһин били дьоҥҥо сыһыанын, олоҕу көрүүн, ол атын буолар. Ыччаты көрүүн. Холобура мин ыччаттары мен билиҥҥи ыччаты холобура компьютерга хаалынан бараннар били тутан баһаталлар иһин диэҥҥэ Эмиэ тугу да гыммат биһиэхэ тиийбэт игин диэн тугу биһиги кэммитигэр эмиэ биһиги ыччаттары оччотооҕу кырдьаҕастар сирэллэр этэ бу туох туота уох ыччаттахха эрэ диэн оттон иһин дьэ аны бириэмэ уонна история бэйэтин кэмин дьоннорун оҥорор буолла онно кинилэр сөп түбэһэннэр онно бэйэлэрин суолларын булунаннар саамай иһимэ ханнык да ханнык да көлүөнэ уларыйыытыгар ханнык да туох хайааныгар чыскалаһан диэн бар киһи бэйэтин миэстэтин булуутугар. Онно билиҥҥи оҕолорго этэр этии маннык. Хачыгытаата манна бэйэм миэстээн булаҥҥын, бу миэнэ эбит диэн хаалан хаалар гына буккуллан бу да хайабат гына. Бэйэҥ киэҥҥэ киһи хас биирдии киһи бэйэтэ маннык миэстэтин булан сирдээх. Онно олорунан бистэ. Сааран тахсыыгар үлэн түмүгэ эмиэ баба хайдах да туох да түмүгэ суох буолбах ханнык баарар киһи олорбут киһи олоҕо иһиммит түмүктээх. Оннук. Аныттан бу биэриибит бэйэтэ биир ыйытыылаах хэп. Ол курдук туох диэн. Эн уопсайынан бу төбөлүһүөктээн көрөөһүн диэн буолар буллаа дии. Бу культура хайдыытын, инникитин хайдах көрөҕүн? Культура хайдыыта диэн киһи ата бары культуролог, били культурология үөрэммит буоламмыт буолуо, культурда колледжыгар үөрэммит буоламмыт, били Тео диэн киһи үөрэппитэ дии. Ол кини буолла ыйытар этэ. Баста культура баар этэ дуу, киһи баар этэ дуу. Дьэ боппуруоскар аанайдан эппиттээтим баста киһи баар этэ то культура кэлбит. Онтон ханаан көрдөхпүттэн туох быһыытынан айылҕатын быһыытынан кыыл баста үөскээн кэлэр буолла. Онтон культура үөскэр буолла. Ол культураны оччотооҕу туох үөскэтэр буолла дии. Бары хайда культураны чочуйан таһаараргыттан культура эмиэ баар буолуохтаах. Киһи хайдар Киһи туга иһин биир тэбис тэҥҥэ человечествоны кытта баран иһэр наука курдук көрөбүн. Баар буолуоҕа, баар буолуохта. Тыа сиригэр тем более. Саамай тыа сирэ Человечество культуратын тутан олорор. Тоҕо диэ? Сүөһү көрөҕүн. Таһырдьа били туох баар удобствон таһырдьа диэби курдук. Ити наһаа цивилизация киирэрин иһин хайдара киһи өрөө уох буолун токуйдаах буолун име хөптен. Оны бэйэбит тайылқабыт ылыннарыы оҕо холобура наһаа били олорор мутуккун кэрдимэ диэн. Оҕолор өйдөнүөхтэрэ. Эми киирэн иһэр. Ону баннык киһи токуйдун наада быһыылаах. Бэйэн туоххар сөп түбэһиннэрэҥҥин. Маар буолуо, суох буолуо. Оҕолор мин эрэнэбин олох. Кулууп премьерда буолуо. Кулууп суох буоллаҕына ол дириннэстэр. Эстэр. Ол иһин ол кулуупка толору били научнай да өттүнэн эттэ били билиилээх. Онно же бу маннык билиҥи бу бу саҥа технологияны тутан, оннону олорор маассатыгар хөп түбэһиннэрэн дьонноругар били бэйэтин дьонноругар сөп түбэһиннэрэн хайысхатын тутан хайыннаран ол кырдьаҕастары туоратан кэбиспэккэ кинилэртэн били этэргэ били эдэртэн эйэтин кырдьаҕастан сүбэтин диэн олох өрүһүп кэтэллэрибит. Ону киһи бэйэтин киэнин сүүмэрдээн кырдьаҕастан наан мөҕөр олорбоккобут куһаҕан дьоҥҥо диэбэккэбит эрэ били диэбэккэ эрэ били оҕону сүбэлээн бан муударайдык били хайыханаадыбыт. Отон хайыхтаахпыт буолла дии. Ото уол оннук туох кэлиэ даҕаны. Кэллээ да табыллар. Оннук кэлбэтэҕинэ оннук сүбэлээбэт буоллахпына уонна оннук эппэт буоллахпыттан норуот быһыытынан истэбит буолла. Уонна өссө ыйытыы хаамай киэн туттуун тугуй? Бэйэҕэр. Оҕочу киэн туттуум диэн, уопсай туох киэн туттуум диэн. Мин уопсай оҕо эрдэхпиттэн наһаа патриоппун. Биир күлүүлээх тылы кэпсиибин. Оройуонум туһун наһаа туохпун били онус ахсыс кылаас күнүн тохто онус кылаас күнүн тапаан меттим биир уол хуругуруйда. Ити әтті он сыллаах. Оны буолла мин наһаа патриоппун, онно буолла Чурапчы туһунан суруйдум, онно дьэ мин суруйдум даннар улахан бу тэтэрээт лииһэ маннык буоллаҕына, мин ол лииһи маннык тутан барабын ол саллаат уолга Дьэ бэйэм туспун оһоруйдум уонна хайдах курдук Чурапчыбын таптыырбын, хайдах курдук биһиэхэ үс олимпийскай чемпион үүнэн тахсыбытын. Билиэн үүнэридээх эппиэ кэлбэтэҕэ. Хэрилиннэҕим диэ. Ол олимпийскай чемпионнары кэпсиилэр хайдах эрэ киһи эбит диэн. Ол иһин билин олоххо оҕо даппытым школына киитиллибит буоламмын быһалаах. Патриотическай маннык тугум дуугум наһаа күстээх этэ. Били школтан багы били. Киэн туттун диэн эн бэйэн Аты бэйэм бэйэм норуотум уонна бэйэм бу түөлбэм, бэйэм улууһум кыайыытынан хотуутунан уонна били тугунан чэ киэн туттабын. Оннуттан киһи ханнык хас ханнык баҕара төрөппүт буолан тураҥҥын, ыал буолан тураҥҥын бэйэҥ дьоҥҥо харыстыыгын, наһаа күүскэ маннык хайыырын эмиэ наада туох били харыстаан тохтоон дээдьэҕин этэҥҥэ олорор буоллаххына үчүгэй буолла. Улууһум туруктаах буолан ордук. Клавдия Максимовна дьэ бүгүн биһээ кэлэн ыалдьыттаабыккар интэриэһинэй кэпсэтиини таһаарбыккар махтанабыт. Махтал.